KBC chying ginjaw kaw na, anhte kahku kawa, Ta Samson hte, anhte KBC kaw na nga ai hpung masha ni, ndai OKBC masing hte seng na anhte manu jawm jahpra ai e, matut na galaw sa na shingran e jawm jahta ai, jawm htai lai ai lamang rai li ai, anhte zuphpawng kaba n re sha e, anhte ngai she galaw ai lamang rai li ai. Ndai gaw anhte yawng chye na, ya, galaw sa wa ai hkungga maw, ndai 3 ning kaw matu wa sai re majaw, nnan gaw n rai sa na re ngu rai kam ai yawng hte gaw, anhte on the process rai taw nga sai re majaw, ya hkying, nanhte san wa jang ya grau tsun nna nga ai kun, na ya, rai timung, ndai ground hku na i, ndai basic hku na tsun dan di u gaw, ndai maigan e, anhte KBC nawku hpung masha ni grai du mat wa sai re majaw, anhte hku na gaw zingdum ai lam ra na re ngu hku na masing ni hte hpun byin du wa sai hku re. Dai gaw anhte gaw anhte grai jau shadu ai rai timung, anhte gaw galoi mung hpang hkrat ai gaw law nga gaw ra na, hkang ni kayin ni gaw grau jau sai i, dai ma ni mu lu ai. Dai anhte gaw ndai hpang wa ai shaloi she gaw, loi mi samut n byin ai, dai e gara kaw mung samut n byin yang hte, loi mi yang mat mat re hpaw lawm ai. Dai ning rai bai myit dai le, ndai hpung ngu gaw, moi kaw na Yesu prat kaw na rai sai. Kasa Pawlu ten hta me Pawlu hpung, Apolo hpung nga nga ai. Dai yang gaw, mahkra gaw shatu ya wa gaw Karai Kasang e nga hte maren, moi kaw na mu de hku, shi a nature nan rai taw nga sai rai mu lu ai. Rai timung, anhte gaw ndai denomination ngu gaw, mi kaw na mu, tinang hti ai Chyum laika hta, tinang hkan sa ai gaw, shai ai hku nga, Myen hku gaw, ယုံကြည်ခြင်းနှင့် ကျင့်သုံးခြင်း, faith and order. Yang gaw, ယုံကြည်ခြင်း ngu gaw, kadai shut ai jaw ngu n mai tsun ai. Nawku hpung yawng gaw, faith ngu ai, Hkristu hta kam na sa ai nawku hpung chyu re. Dai majaw, ndai hpe anhte gaw, dai hpung she jaw ai, nang hpung she jaw ai ngu chyawm me, judge galaw na ma, anhte kadai kaw ma authority n nga ai. Yawng gaw, kam na, de da nawku hpung chyu re. Shadawn tsun ga de i, htaw, mai shi makau kaw nga mungga nnan hpung ngu ai. Shi hkrai sha nga kaga mungkan gaw gara kaw mung n nga. Dai ndai mungga nnan, Yesu du wa na, 1968 ni ma wa na na, hpang tun de da hpung mu. Dai mung ndai shut ai mung n mai tsun ya lu i, shi mung jaw na ya hpung masha ni mung nga law nga law. Ning re re majaw, makam masham hku na i ndai hpung gaw, anhte shut ai jaw ngu n mai tsun ai hte maren, anhte judge galaw na lam ma n nga ai. Dai rau anhte gaw, hkalup hpung ngu gaw, moi i, ndai ban hku i, ndai century hku na sai bungli re majaw, anhte ndai hpe mu. Dai majaw ya gaw, ga shawng ndai Catholic gaw, shanhte hte madung re ngu tsun ai dai rai nga, shawng nnan na bishop gaw Petru re ngu hku, Philippines zawn e hkan gaw dai zawn e shana da le ga da, Catholic hpung hpe Petru de ai, gara hpung hpe kadai de ai, jahtum e nang gara hpung kaw lawm na, masha de hpung kaw lawm na i, Spain de hpung kaw lawm na i nga, dai gaw shanhte propaganda rai nga. Dai mung, Petru de ngu hpung gaw Yesu de shi re gaw, Petru de n rai nga. Rai tsun yu gaw, dai mung shanhte gaw dai hku kam na dai ni hpa sa. Anhte hkalup hpung gaw hpang chyum gaw i, Protestant kaw na, Baptist hku na anhte i, ndai sa wa ai. Hpang e, America gaw i, anhte Protestant Baptist ni woi hpang da na, dai ni ndai zawn mi dang du ai sai i. Dai gaw, order nga i, ndai ကျင့်သုံးခြင်း gaw bai shai ai. Anhte gaw, anhte hkalup hpung gaw hkalup hpung hku na anhte sa ai. Dai gaw anhte ga shawng hpung up a bungli ni, hpung tawk a bungli ni ngu hku na sa wa shaloi gaw, hkalup hpung gaw hkalup hpung sa yang she manu ai. Ya ndai America gaw, Judson Wei gaw hpung tawk Mawshe ngu gaw, ndai 40 lawm nga hpung, hkalup hpung sha re ai da. Rai timung, nanhte gaw KBC n re ai ngu tsun ai da. Dai KBC n re ai ngu yang, hpa baw sha i ngu tsun yang he, hpungtau ma she tsun ai de, nanhte hpungtau tam ai ma shai ai. Anhte KBC gaw hpungtau mung gaw prat tup she re ai. Nanhte gaw kadai rau jang kadai hpungtau tam ai. Dai mung KBC n re ai ngu ai. Ngu jang, nanhte gaw poi daw mung, hpung up sara wa gaw ahpa atak sha, dai hpungtau wa kyu hpyi na garan dat yu ngu na garan shangun ai da. Anhte gaw hpungtau ni atsawm ya lang na hpung up sara wa shaman na ga ma rai nga. Ngu jang shanhte gaw tsun ai da, shi gaw tsun ai, e, dai ni du hkra nanhte KBC masat nhtoi kalang n galaw ngu da. Dai majaw, hpang sum gaw, e, shi dai reason hte KBC pru wa hku rai nga, malawng ahtaw ngam da. E, dai law ngai hkawk sum yu nga she, ကျင့်သုံးခြင်း ngu ai e, order gaw n bung ai. N bung ai shaloi gaw, anhte gaw e, hkalup hpung yang hkalup hpung hku sa mayu ai. E, ndai mung anhte gaw e, hkalup hpung ni hku nna sa ai ndai hpe mung, n jaw ngu mung n mai tsun ai. Hpa majaw, anhte yawng gaw Chyum laika hku nna la da re majaw, e, dai hku sa, dai majaw tsun nga yang, kadun ai hku hkinjung nga yang gaw, e, dai ni anhte hpang nga nga, e, kanu mungdan, KBC ngu ai nawku hpung hku nna, gawde na galu kaba wa sai, anhte kashu kasha ni, maigan mungdan kaw du shaloi mung, ndai makam hkinghtaw ndai hku nna sa shangun mayu gaw, anhte original re. Hpa tek jum yu na, up hkang yu na, alu hta yu na n re. Nkau mi gaw KBC ning rai sa sai nga sa, alu rai sa law nga e, hkrit ai ni ma gai nga ma ai. Dai majaw dai mung n tsang ra ai, anhte gaw alu gaw byin manghkang n re ai. Kana tek jum mayu mu n re. Anhte ya gade nang ya e tsun wa na ra, America i ya anhte KBC. Nanhte maigan de du taw nga sai hpung masha ni, ni mi ndai de ginwang langai mi, nanhte ndai de, nanhte e, ndai gawde sa wa na matu, anhte ni gaw, ndai toi taw nga ya shaloi, ndai ten gaw, ga shawng hpung de timung, hpung up n du ya, America nga buga hpung 17 nga timung, hpung up n nga wa, hpung up nga mi buga lahkawng sha re nga. Dai majaw anhte gaw, galum ya taw nga ya, hpung up sha ni dat ya taw nga gaw, lani mi i tinang lagaw tinang tsap lu ai ten lu hkra anhte, galum na matu she re, prat tup mi i, noi kap taw nga na matu n rai, maigan de, anhte nawku hpung sa wa yang gaw, tinang a mungdan masa tinang i galaw la ra ni hpe mung anhte dum ai. Ndai ten na gaw, ndai OKBC masing ngu nna KBC kaw na mung, mung shawa zuphpawng kaw na nan myit hkrum da ai bungli hpe anhte hkrang shapraw nga ai sha re. Ndai mahkra a npawt gaw, anhte TKBC gaw, pioneer rai sai i, nga ting dai ni, ndai KBC maigan de, nawku hpung byin pru wa na matu hta, shawng kaw hpang wa gaw nanhte rai sai majaw, nanhte a standing mung grai ahkyak ai, nanhte a ndai myit dam mada mung grai ahkyak ai, yawng gaw Japan hpe yu nga ai re i, dai ni, ndai zawn na bai, anhte JBU hte mung, anhte tut mahkai lu, mi na anhte hpe i, pawt nga horizon ni hte mung anhte n hka ai sha i, ndai zawn na partnership hku, ndai gaw kasi kaja rai sai. Anhte, ngai gaw tsun ai, TKBC gaw, shawng de gaw manghkang n nga sai i, shut na ni mung mahkra shut ngut sai. Ya gaw shawng de gaw asan sha rai sai i. Ya ning rai n shamying nna, ga shawng ya anhte hpunau ya, KCBC, ya anhte, ndai gaw, hkalup hpung sha n rai nga, yawng bai lawm taw nga yang she, grau na gaw, bai, shawng lam de i, dai mi shut wa na masa gaw, bai nga, sara shaga ni, alu gara hku sa na ni, nang gaw bai, shada da bai tsun hkat wa ra sai gaw, dai law gaw, mi, ndai htu byin ngai hpe hkum ai hte, anhte sama de na sara shaga mu lu, nanhte sama de na sara n shaga nga i? Kadai hpe tsun na rai nga ye, TKBC de tsun mu le, anhte sa ya na rai nga ye, ngu i? Tsun yu ga le i, jahkring hkrum yang pyi naw, tinang ginra de na sara, tinang i, ngai mu ni, alu sa yang mu, anhte Manmaw de grau, lu, anhte Samung de, anhte Hka Hku de, yawng lawm yang i, tsun yu ga, identify n byin yang gaw, hpang e bungli law grau i, ndai masan n sa wa ai gaw, dai gaw anhte chye taw nga let, chye taw nga, yawng lawm ai ngu gaw jahkring na matu kaja ai. Rai timung, anhte gaw ya ndai gaw family hte rai sai i, yawng, ndai gaw resettlement byin sai gaw, sa wa yang gaw, ya na zawn asan sha sa wa gaw, htawm hpang de i shuk na lam n nga sai, dai law gaw, daw gun kaba wa na re gaw i, ya ndai anhte USA de mung ya gara hku byin ai ya, sara Maw Sa Awng tsun na ra i. Anhte gaw, ndai bungli gaw, hpa nga na, ngai ya hte mung tsun sai i, dai TKBC kaw na hpungtau ni, ndai rapdaw kaw du sai bungli hpe mai jahkring ai i ngu ai challenge i, challenge galaw laika rai nga, sara kaba Paul Naw Tawng de na matsat mung silent byin taw nga ai i bungli re. Rai timung, nanhte kaw na i TKBC ni anhte hpe seng hkaw ai, KBC hpe seng hkaw ai. KBC gaw rapdaw bungli, dai hku sha mai tawn da i, ga san kaba rai nga, anhte mung hpa n chye galaw ai. Dai law ngai wa ndai shanhte laika hpe, KBC laika hpe EC kaw shadu dat sai dai. EC gaw masing soi komiti hpaw na, sin de sin i, shinggyim wa bungli re majaw, yawng chye lawm ai, yawng chyeju lawm ai bungli rai sai ngu na i tsun na hpe ndai lam ni chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai, ndai tsawra hpung masha ni mung, sara ni hte ndai OKBC masing hte seng nna san na ni kaw na myit magang da ga. Anhte tsawra hkungga ai sara Doctor Chyum Maw San Awng kaw na chyeju hte bai chyum sai. Dai ngang gaw anhte amu madu, KBC USA a amu madu mung lawm nga ai rai timung, KBC USA na hpang wa ahkying aten hta nnan hpang ai kaw na ya dai ni du hkra, shanhte hpe lakung lakap tai rai nna, ya anhte ginjaw hte matut mahkai ai, grau na jaw ang ai hku na, i lam ang ai hku na, matut mahkai lam hta e ngai hku na, madung hku na, shanhte shangun shatsam ai hta hkan nna lit la na galaw gun hpai taw re ai majaw, npawt ndung hkren ma ai mi tsun dan jahpra nga lam ni ma nga ai majaw, i htaw de na hkamsha lam ni kaw na hkawt le, dai hkamsha lam daw jau ngai nau n tsun byin na re. Dai ngai tsun jang gaw, nye hkamsha lam hpe ngai tsun la ngu ngai n hkrak ai. Dai daw hpe gaw sha du re hpe lit la ya rit, ngu na ya tsun dan da ga ai. Dai jang gaw, anhte America mungdan de e, labau hku na anhte chye lu hta e, America mungdan de Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni ngu ga i, woi kaw na nan nga ngu ga, hkalup hpung masha ni du shang wa ai labau hpe tsun ga nga na, 1960 grup yin kaw na du shang ai re. Anhte grau na gaw, anhte Sharma kaba Nang Mai ni ngu na ga na re, anhte Sam mung de na nga ni gaw i, na anhte zinghang ni gaw grau na America ga de shawng nga shawng pra re ahkying aten ni rai nga ma ai. Rai timung, dai aten hta e jawng ma hku na du sa wa ai, marai langai lahkawng hka sa nga sa pra ai labau re ai majaw, shanhte hku na magai nga na, ndai hpringhtawng hpe sharawt na ngu gaw, myit kaw mung gaw rawng na re ai. Rai timung, n mai byin lai wa ai aten ni law law wa nga lai wa sai. Na 1960 grup yin kaw na, ten hpe bai lai di da nga gaw, 1980 grup yin hta gaw, anhte Chyum jawng chye lung ai masha ni lani dap pru rai nna, America mungdan de i nambat lahkawng hka leng hku na du ai re nga na labau hpe hkaja ni dai hku la jahta hka rai ma ai. Rai yang gaw, jawng hpaji sharin sa rai nga gaw, chye hte maren masha ma grai law hka re, n re ai majaw, nawku hpung gaw de na ngu mung n mai byin lai wa ai aten ni law law wa, yak hkak ai lam amyu myu hta na shanhte n lu galaw byin ai aten ni nga lai sai. Dai hta 2000 ning kaw na gaw, anhte Guam zinlawng kaw na, nambat langai hku na i anhte Wunpawng sha ni, wunawng wuwa hku na marai 200 hkawt lu pru wa gaw, anhte dai hta e hka leng nambat masum hku na anhte du shang ai ga rai sai. Rai nme, shanhte hku na gaw, America mungdan hta e nawku hpung hpe nnan gaw de wa ai hta e, nnan pru hkawm sa wa ahkying aten kaw na nan mung anhte yawng hkra, anhte denomination n ging hka ai sha, shanhte arau sha, prat hkrun lam hpe jawm gaw gap ai wa rai majaw, America du ai ahkying aten hta e, kalang lata nawku hpung gaw de rai na i, anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni chyu san di ga ngu na tsun na mung, shada agam hkat ai lam ni ma loi nga ang mat ai aten ni gaw rai wa na sai gaw. Ya gaw, dai timung, 2000 ning kaw na gaw mi anhte amu madu kaba tsun ai hte maren, maigan de e, Japan de e, ya Guam hku na sa mat ai ni mung, America du ai ni mung nga sai, Malaysia mungdan de e, nnan sa wa ni mung nga sai re majaw, Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung hku nna gaw, anhte nang de nga ai ni a na, jawm karum hpyi hta hkan nna, maigan kaw nga taw nga Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni hpe zinlum ai baw masing e, mying jaw amyu myu shamying sai le, Overseas Kachin Baptist Community mying ngu ngu, amyu myu rai na anhte lai di wa de mying nga sai hku re ngu ai timung, dai lam ni hpe e, hkrang n shapraw byin ai gaw, kanu 10 ning, 10 ning hkawt rai maw na, masa rai mat ai hku re ngu ai rai timung, ya mi amu madu kaba wa challenge galaw hte maren, nanhte TKBC ni hku na, rapdaw kaw nna me e, maigan de nga nga ai Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni hpe zinlum ga ngu ai masing hpe e, lam amyu myu shada agam hkat ai lam ni mung nga ang ai majaw, anhte hkrang n shapraw byin ai hta ya, dai ni anhte amu madu kaba, ndai amu madu lit hpe gun hpai wa ai hta ngai chye na lu daram gaw, 2001 ning a na, Pang wa kaw galaw ai kasa hpawng hta e, shanhte ndai lai sai hte 2000 ning daram hta e dawdan tawn da ai, minutes ndai hpe kalang bai jahkrung ai lam hpe shanhte galaw wa rai nna, ya nang gaw nye phone kaw ma galoi mung bang tawn da, ya iPad gaw si mat ai, nanhte hpe hkungga gaw ndai nye phone kaw na ngai bang tawn da daw hpe lami yu ga nga yang, bandung hku na gaw maigan du nga ai Jahaza hpung masha ni, Jinghpaw Mawhka Lup Hpung Ginjaw hte mahkri shawn nga ai lam, ngang grin na matu, lani mi na aten, nambat lahkawng hta, lani mi na aten hta, Jahaza maigan Mawhka Lup Hpung Ginwang Ginjaw, Overseas Kachin Baptist Association tai wa na matu ngu ai, yaw shadawng da lam bandung kaba lahkawng shanhte hta nga lai wa hku re ngaw. Dai ten na hta EC daw shanhte kasa hpawng hta nan dawdan minutes nan jahkrat na pang wa gaw e, ya sanu wa grai hkrat taw shara rai nga. Dai gaw shanhte bawng rai na galaw wa hta e, yaw shadawng da lam nga ai hta e, maigan du Jinghpaw Mawhka Lup Hpung ni yawng gaw Jahaza hte tut nawng n daw n hka matut mahkai nga lu na matu, nambat lahkawng hta maigan du Jinghpaw Mawhka Lup Hpung masha ni hkalup makam masham lam hta grau nna ngang kang sa wa lu na matu, nambat masum hta maigan du Jinghpaw Mawhka Lup Hkristan hpung masha ni yawng hkuhkau tsawra hkat let makam masham lam hta matut manoi madi shadaw hkat nga na matu, nambat mali hta maigan mungdan shara shagu hta hkalup Hkristan hpung masha shada mung grau na hkuhkau wa lu na matu, nambat manga maigan du Jinghpaw Mawhka Lup Hpung masha ni kashu kasha ban hte ban kanu mungdan hte KBC hte matut mahkai nga sa wa lu na matu hte e, nambat kru hta Jahaza sasana magam bungli ni hta gindun bungli jawm gun jawm hpai sa wa lu na matu, ta gindun la e bungli jawm gun jawm hpai sa wa lu na matu ngu ai, yaw shadawng shada lam ni hpe, 2011 ning hta jahkrung dat ai aten ni nga lai wa sai re, gaw, ngai hkrai na chye na lu hta e, mi tsun ai 2000 ning hta e Guam de na shang ngut ai hpang, 2005 kaw na gaw, anhte Malaysia mungdan kaw na, le hte le rai na shanhte, tsinyam masat hkrum ai hte na America mungdan de du shang wa aten ni nga magang sai hku re ngaw. Dai gaw 5 ning ram na wa ten hta, anhte buga ginra state ni law law ni hta e, nu wa hpung masha ni nga shanu lai wa hta e, 2011 ning daram de du wa ten hta e, anhte hta e htaw de mabyin masa lam ni de galai shai lam ni nga ai. Mi tsun ai hte maren, 2000 ning grup yin hta na de wa ni gaw, anhte buga de na du wa, sara ni du wa ahkying aten ni hta e, shanhte grai na ye, ndai gaw KBC hpung n re, dai majaw KBC promotion hkum sa galaw nga baw, pungzan ni du hkra ye, amyu myu na tsun ai hta e pat hkum ai lam nga lai wa ahkying aten ni nga lai wa sai. Htaw na masing masa lam ni hpe grai ngan ai na ahkying aten jaw di na, ye, tsun let shiga shabra na lam hta ning ra la ai wa ai lam ni nga ang ai majaw, ginjaw de na ni na myit masin hta mung, ye, aw, anhte kashu kasha ni gaw she du ang ai re wa, ning re na, ye, myit hta e pat hkum ai lam hpe hkam la de na myit hta ngwi n pyaw lam ni aten ni nga lai wa sai re. Re yang gaw, mi tsun ai hte maren, 2005 ning kaw na du shang wa ni le hte le gaw, buga de na sara ni du wa sai nga, atsawm mai sha na, ye, tinang kanu kawa ni hku na hkap tau hkalum mayu ai, rau na gaw maigan de nga taw ni ai, anhte yawng rai nga saga le, ye, dai ten hta, buga de na shiga kaning san ai ha mi, tip anhte grai na mayu, ye, Nehemia wa shan hkaw gaw, tsabyi jau ai arawng aya mi lu hkra rai timung, Yerusalem mare a na shiga ni hpe galoi mung madat ai hpa sha gaw rai nga. Ya gaw, dai zawn re ai hkawhkang lam ni hta ning ra lai wa lam ni nga ai majaw, ya kalang lam gaw bai myit yu shaloi, sara kaba, ya dai ni anhte hpe grai na KBC USA hpe ninghkap lai wa ni ba naw, dai ten hta, ngai mung dai shaloi 2010 ning hta jawng lung ai hku na dai gaw du hpang wa rai majaw, ya shuk yang she htawm hpang e san sha rai na re, Myen hku na ye hku shawng ma nau shim ai cha ta cha nga hkra na mi naw, n-gun jaw wa da rai nga, nga lawm taw nga fellowship nawku hpung ni hta ye, dai zawn re mabyin masa ni nga lai wa hta ye, kaja wa na nambat langai hku na, hpaw ninghtan sa wa i fellowship madang kaw na, fellowship ngu gaw, asan tsun nga gaw, nawku daw jau ai lamang hta gaw, grai mai rai nga ai, nawku hpung langai de wa shi gaw, nambat langai gaw, ya dai ni anhte makam hkri dun nga na, Jinghpaw Mawhka Lup Hpung na shapraw tawn da ye, anhte Karai Kasang hpe kam ai ni hku hta rai mi, sara kaba ma grai tsun sai. ယုံကြည်ခြင်း hta e ကျင့်သုံးမှု nga wa rai majaw, ndai anhte gara hku hkan nang hkan sa let, anhte kamsham ai. Nambat langai gaw theological foundation rai nga i, Karai kasa. Nambat lahkawng hta e, nawku hpung nga, ngai hta rai gaw hpa mahkang nga, mare 10, 20 ram rau wa sa, ndai hpe gara hku hpawng de ga lam nga, church governance system gaw sa wa ra sai la. Ya dai ni anhte di hkrang di hkrang nga na i, ji woi ni hku na woi di tawn da. Manu maka htup manu i transparency nga ai. Mare langai a lata kaw sha i maw ngu na, nawku hpung a na, ndai hkawhkang lam ni hpe yawng a hte ap kaw hku na, ndai yawng jawm bawng ban ai hte na galaw hkum hpai wa hkrang ndai wa, nawku hpung up hkang masa grai hkyak sa. Ya gaw nawku lai len rai rai sa, ndai ni nawku hpung rai wa sa, gara hku nawku ga law. Atsawm hput di di na nawku na, i shing rai, anhte ram daw dung let atsawm na, myit ngwi simsa hte nawku na i, dai hta grau na kalang lang i, grai zet ai hku na i, ya nkau kau hkan gaw, ngai hkang mung de na ga i, wenyi kasha ban naw lu wa nga de du hkra i, dai gaw shut ai hku na tsun ai gaw mung n chye, rai timung, dai mung nawku lai len rai nga. Rai timung, anhte ji woi ni a lam hta kaw na anhte hpe jaw tawn da, nawku lai len anhte hta lu taw nga ai. Nambat mali hta i nawku daw jau hte hta ngut ai i, kamsham ai ni hpawng de ngaw, dai ni ma e, dai grau hkum ai chyeju hte seng ai magam bungli hta mung na tsun ai hta, anhte gara hku re sasana magam bungli hpe galaw na law. Ngai shangai e 1977 ning hta, ji woi ji wa ni gaw, dai shaning na latsa ning hpring ai, sasana shang ai latsa jaw poi aten hta rai majaw, ya dai ni hkra anhte lam taw nga i, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun ai Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba wa na ga ai. Ya ndai 2017, 27 ning hkra anhte tsun na ga baw rai nga. Anhte, anhte sasana myit shingran jaw ai hta e, anhte Evangelist ngu nna e masha hpe Yesu a na hkye hkrang la lam tsun dan ai kaw hta n tawn da ai sha, dai Yesu hpe kamsham wa lam hta, mungga hta rawt jat galu kaba wa na, lam magup hku na anhte gara hku pawng kaba na. Nang ngu myit gaw missional statement ndai ni wa grai nhkyang ai re ai majaw, dai zawn ni anhte galaw wa na ngu na hkyen wa dan hta, America kaw manghkang kaji kajaw e, tawng marang mi arau sha jawm hpawng de wa ni re ai majaw, shada da e, hkam sha lam nga gaw, dai gaw chyalu sha rai nga ai. Re ai majaw, anhte hku na gaw, a mi rai rai dai ten hta, anhte hkam sha lam ni hpe gan tawn da rai nna, gaja wa di ging di ang ai bungli hpe e, Texas Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni shang 2011 ning, October shata daram hta e shanhte ni dai hpe galaw wa rai nna, anhte dai hpang e gaw, anhte Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hte, ya anhte Sara Dure Zau Hkawng Woi awn taw nga Hanson Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ngu ni hku na byin pru wa aten mung rai nga ai. Dai yang gaw, dai shaning hta sha she anhte KBC mung madu kaba hte na Sara Zau Htu ya gawng hka dat na ni rai nga. Shanhte ma du wa nna, anhte ma nnan hpang wa na ahkying aten hta e, ashing ma lami lu wa na aten ma rai taw re ai majaw, 2013 ning hta gaw, hpa mi rai rai, anhte Overseas Kachin Baptist Community hte seng ai e, Bangkok kaw mung zuphpawng galaw, Chiang Mai hkan ni mung rai wa na asi sin ni bai rai wa rai jang gaw, hpa mi rai rai, ndai lam hpe anhte galaw hpang wa saga nga, shan yen du wa aten hta e, anhte ni, ya nang gaw America mungdan hta e, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni USA nga na, yaw shadawng shada lam sanit hte e, ndai gaw, chye ma chye la ging ai ngu na anhte shadu ai hku re ngu, ya ndai hta anhte ma lama ni mi galaw nga mi nga timung e, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hta e, masing masa nga hta, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung nga na masing masa, maigan du nga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a zinlum ai lam hpe hkam la na matu matut mahkai wa ai rai yang, zinlum sa wa na, ngu ai, dai gaw bungli galaw sa wa na ladat lawm na re, yang Sara Dure Zau Hkawng tsun na gaw lawm na re. Dai nga ai rai majaw, anhte hku na gaw, KBC gaw dai ni du hkra top down ngu na galoi n galaw, ngai chye na e, dai ni ngai magam gun wa mung a 16 ning daram de gale wa ahkying aten hta e. Dai ni e, anhte Luka ginwang ngu na tai wa lu na, ya 25 ning rai nga i. Ning Luka ginwang tai wa lu na, Mandalay, Yangon, Pyin Oo Lwin, Taunggyi ngu nna, buga hpung ni shawng pru wa nna, ginwang hpe hpaw ninghkan let, KBC kaw na kumran dat ya majaw, i ginwang tsap de du wa rai nga. Dai hte maren, ndai ginwang ni moi de, Manmaw law, Sammung law, Hkahku law, nga di na i, anhte Myitkyina law nga na, anhte mung mali sha naw rai taw, dai majaw, mung shawa sawng nga naw nga lai wa i, dai ya jaw hpung shawa sawng nga sai anhte na. Ngu mi gaw, dai zawn e gaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ngu ai ninghtan hpung kaw na anhte hpaw ai she rai nga. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte zinlum ya myit law ngu na shang lawm mak wa gaw, hpaw KBC de mung anhte full member hku na rai wa na masing masa rai lu, ya dai ni dai hku gaw, anhte ni hku na KBC de laika ka ga, maigan du na i, kaji karen nga taw nga ni hpe chyeju hte e, buga hpung kaw na masat ya mi, zinlum la mi ngu hku na, di wa de na yaw shadawng shada lam langai hku na, America mungdan na Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni, hkalup makam masham lam hta grau nna ngang kam let sa wa lu na matu. Ngai labau hpe e, ndai laika hpe galaw let e, law law sawk sagawn wa aten hta e, manu maka anhte ji woi ji wa ni arang bang tawn da sai. Maigan e du wa shaloi she e, Sara Dure ma tsun ai, ခရစ်တော်၌ ယုဒလူမျိုးမရှိ၊ ဟေလသလူမျိုး၊ သခင်မရှိ၊ ကျွန်မရှိ၊ ယောက်ျားမရှိ၊ မိန်းမမရှိ ngu i, sumsing mungdan na lam hpe, htawng madun ai lam hpe, madung dat ai na i, anhte a na htunghking lam ni hta mahta na, manu maka na Hkristu hta gaw de taw na chyoi pra makam lam, arang ban tawn da hpe ahpa atam di mak wa ni grai law ai. Dai majaw ngai langai anhte ni hku na chye na gaw, maigan hte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha langai mi du ngu gaw, Hkristu a ninghtoi hpe dai Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a hkringhtawng hta, ဖယောင်းတိုင် kazik myu myu nga gaw e, anhte Kachin ma ဖယောင်းတိုင် law hpa law nga, brand gaw nga ai rai nga. Anhte mung Hkristu a ninghtoi tai gaw, KBC ngu ai hkringhtawng hta anhte tai, dai majaw, hkalup makam masham lam hta ngang ngang kam ngang rai wa na matu, ju majat i mi tsun ai, ban hte ban. Nambat lahkawng hta, America mungdan na Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni shada hku hkau tsawra kanawn mazum hkat nga na matu, dai re majaw, buga hpung mali rai wa de hta, anhte baw machyi e, a gara hku di na law, dinghkrai hku na KBC de matut mahkai taw hte hka gaw n ngut ai. Dan jaw anhte KBC mung madu kaba de, dai na ningtau ningbaw wa du wa shaloi, shanhte kaw na hpaji hpyi rai shaloi, aw, nanhte gaw Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a kashu kasha ni nan rai nga majaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni USA, dai majaw shawng daw na English ning kaw pa naw, anhte mung grammar mung yawng hpawk hte pre ai ni hkrai she rai, woi naw hpu sha di English laga shaga hpe rai lam gaw. Dai majaw Kachin Baptist Churches USA gaw hta pa naw, ngai bai sha she di na, NGO ngu gaw law law jang NGOs ngu na S bang ai re ngu na KBCS USA ngu pa naw shamying ai ten nga lai wa sai rai nga. Ngu mi gaw, i anhte gaw dinghkrai ya na, nawku hpung ni hte sha n ngut ai sha, shada mahkri shawn let ai na, ya galoi gaw anhte Global Kachin Baptist i lama ma rai wa na rai nga ya, dai jaw gaw, okay, mung du hpe bai san ga i shi ga hku anhte hpe lam madun la na hku jaw gaw n chye. Rai timung, dai langai hta yaw shadawng da lam lahkawng, nambat masum hta ji woi ji wa ni woi awn wa KBC makam hkringhtawng hte maren, sasana magam bungli ni hpe hkrang shapraw let, buga hpung shada hta gindun jawm gun hpai sa wa na matu, dai kai na ahkyak rai sai. Manu ka ya ga lam, anhte ji woi ji wa ni hkringhtawng a nkau mi, Lahka la le, saya lashi naw, saya lamau naw, nga i Myen hku she tsun tsun ai law. Nye law, ji woi ji wa ni woi kam ai hkringhtawng gaw, anhte gaw dai hte Wunpawng sara kaba ni hpe a tsun ai n rai nga. Abraham, Isak, Yaku kaw na e kamsham ai kaji kawa, sumwi zawn wang kawa lai hte nga Hebre sara wa tsun ai hku na ma, dai ni a na makam hta anhte ji ni woi ni hpe matut ai she rai nga. Dai majaw anhte gaw ji woi ni a hkringhtawng, ji woi ni a hkringhtawng ngu na tsun ai gaw, moi kaw na Karai Kasang hpe maju jung ai ni, ndai hkringhtawng hpe jahpra ga ngu na, dai ma bang ai. Nambat mali hta e, ji woi ji wa ni woi awn sa wa ai, KBC hkringhtawng hpe ginlen dat ya, American Hkalup Hpung Ginjaw, American Baptist Churches USA hte matut ta gindun let sasana magam ni hta shang lawm sa wa lu na matu. Ya American ni hpe anhte loi mai shamau sa, ya hte i JBU ni hpe lu matut ai nga majaw hpe kabu ai. ABC hte anhte American Baptist Churches USA, USA ngu nga ai, ginwang 38 hte e, member gaw wan 5 jan daram naw nga malu ai shanhte ni. Puerto Rico hkan du hkra lawm ma ai i. Lai sai de, na gaw dinghku majan re, nhpang she mayam hpe naw hkap la nga de, langai sha gaw re ai. Rai timung, mayam tawn na yin, tawn na yin ngu hta hkan na dingdung dinghta sat hkat ai majaw, Southern Baptist hte i American Baptist Churches nga na byin wa. Rai timung, anhte hpang de sasana sa de gaw, langai sha naw rai shi ai. Dan gaw American Baptist Foreign Mission Society ngu ai, sara kaba Yuda tan laika ka ai, Myen mung de sasana dat tam lu ngai hpe shangun ya rit nga majaw, dan gaw maning na de na mung du kaba ni du de na Wisconsin gaw shanhte ni, anhte American hkalup sasana de sa nga 200 ning hpring Jubilee bai shanhte galaw ma ai. Rai gaw, anhte ni hku na gaw, American hkalup hpung ginjaw ni tsawm tim, n tsawm tim, anhte kanu kawa tai wa ni re ai. Ya amyu myu nga tsun ni, num shada la shada nga sha hkat ai hpe me ting re. Dai num shada la shada nga sha hkat ai gaw, ABC kaw na me rai yu ngu na galaw da n rai nga. Num shada la shada nga sha hkat ai gaw, mungdan asuya na rit kawp tara hta bang tawn da ya majaw, hpyi wa jang jaw ya ra, rai timung, American hkalup hpung ga na, buga hpung shagu gaw dai hpe endorse galaw n rai nga. Ga shawng ya dai ni anhte hpe Pastor Jeffrey O. Stratton nga, grai karum la i, shi hpaw tsun ai. Ngai woi awn taw nga ai, ya yang ngai woi awn ang ai, nawku jawng wang kaw gaw, galoi prat tup jaw lup, num shada la shada nga sha hkat ai hkungran lama n jaw na re. Lama na ngai hpe ndai gaw, asuya na rit kawp tara hpe ngai hkyu hkawk na i, ngai n hkungran yang, ngai hpe sa rim u ga timung, ngai gwi gwi rim hkam na htawng kaw mahtang sasana bai matut galaw na re. Dai rai nna, ja an ya makam ai anhte mu lu ai, dai rai majaw anhte hku na gaw, KBC USA hku na ABC a matut dai ngu gaw, anhte dai gaw sa tsim shang na na matu n re ai. Anhte Hkristu a ninghtoi hkum dai hpaw, dai ni ma nang ngai tsun byin hkra re, Myanmar လွတ်လပ်ရေး dai Japan pyi ma, anhte dai na matu sa n re. Hkristu a ninghtoi hkum dai na matu sa sai re majaw, America hkalup hpung ni nam dam yang mung, anhte sharai na, anhte na lit hte re ai. Dai hpe myit mada majaw, anhte hku na gaw America hkalup hpung ni matut ga ngu hpe gwi gwi tsap let na mung du kaba wa hku na, sa du mahkri shawn tawn da ya re hta ya, dai ni anhte galaw nga hta, anhte myit mada lu gaw ya, July, June shata gaw, shanhte hpe gaw, anhte gaw Associated Ministry Organization nga. Shanhte, anhte gaw shanhte npu ta de shang nga dai n re ai. Shanhte hte arau sha na byin ru, shanhte hku na gaw npu kaw ma n hkap la ai. Shanhte hku na gaw Japanese Baptist Churches ni, ndai Korean Baptist Churches, anhte Myen mung kaw na Karen Baptist Churches USA, Chin Baptist Churches USA ngu ai hku na, shanhte hte arau sha sasana magam ni hku na galaw ma wa, dai hpe she shanhte la. Dai majaw mi mu ai daw, anhte gaw n chye jang di na wa, madat shalai gaw, maigan de du sai re, dai mungdan masha rai ma saga re majaw, anhte gaw ABC a nawku hpung rai sai re majaw, Myen mungdan na ABC a nawku hpung bai tai na ngu gaw, n mai byin sai nga na, excuse galaw ni grai law rai nga. Ya hte moi ni hte anhte wa shaga yang hte, dai hpe she anhte gau yu kabu ai da, nanhte ni buga ginra de nga, nanhte a hkalup ginjaw a na nawku hpung tai let, anhte hte ginrun ai ngu ai, anhte gau kabu ai da, hpa majaw. Shanhte mung anhte hte matut mahkai dat ai majaw, anhte a na kanu wa buga hpung ngu ni hte mahkri shawn ai hta, sasana magam ni gaw mungkan hta dam lata. Dan majaw shanhte Haitian ni, Haiti hkan na Haitian Baptist Union hte shanhte matut ai. Dai hku na ya na gaw Japan wa mung JBU hte i lagaw, shanhte dai zawn e mahkri shawn ai lam ni nga rai nga. Ni moi gaw anhte n chye rai nga masha ni tsun ai hpe rai shadu, kaja shadu kaw rai nga. Timung teng nga shanhte gaw dual relationship hpe shanhte kau ra ai. Rai timung, grai myit gaw ya, anhte myit ta gaw, June shata gaw, shanhte hte lam a htu na, July na ya anhte masha 4000 daram, htang tawn da ai, ndai hpawng kaba hta, shanhte a na, sa du matsat dingsat ai, anhte hpe, dai ni kaw na gaw, nanhte, anhte hte rau sha, magam bungli gumsik galaw, sasana magam bungli re ngu nna, dai gaw shanhte, sa na me anhte hpe masat dingsat sa galaw na, ABC a na ningbaw wa nan sa na nga na, moi a ga sadi jaw tawn da. Rai timung, dai hpe hkan jak lap taw ni nga taw nga, anhte gaw mau hpa, mau hpa. Dai kadai n rai, anhte masha ni she hkan jak lap taw, anhte mung kaning n chye, dai majaw anhte gaw ABC na ni hpe tsun ai. Shanhte ni hku na nanhte hpe matut mahkai, nanhte ya nawku hpung tai nang, anhte gaw manu maka kabu ai, gaw. Hpa majaw ta nga, anhte a kashu kasha ni, moi de hkan ma ABC hpa byin ai, nya byin ai, nga na jak lap ai, nya dai ni nanhte hte rai nang, grai kabu sai gaw. Anhte gaw nanhte hkum sa mi, ngu timung, anhte gaw kanan nang na mi she rai majaw, anhte hpe a hkum sa. Anhte gaw nanhte masha galoi mung tai nga na re. Dai de, nambat lahkawng na anhte gaw, ginnu ginjaw lu ai ni re ai majaw, htaw de mahkri shawn ai, ya nkau mi dai hpe tsun ai. Maigan de du taw sai majaw, dai nawku hpung hka rai yang, dai mungdan a na, tisa hkan e loyalty anhte jahten gaw n mai ai, nga na, ga dai hpe na shapraw praw ai. Ya ja i anhte sara kungmawng ni hte jahta hkat ai sha, taw, ga she hpunau Catholic ni nga htaw, Roma kaw e dung nga sara byin wa na, e woi awn ai lam hta yawng mahkri sha, ya dai ni myi mung hkan ni nga taw nga, hpunau Catholic ni ngut pyaw kadai kaja kaja hpe tsun ai n re, nawku hpung masa lam hpe tsun ai i. Ta Anglican ni gaw, Church of England ni gaw htaw, Bishop of Canterbury hpren hparan nna, hpaw awn gaw England hkawhkam jan she rai nga. Dai ni gaw myi mung hkawhkam jaw mai nga. Ta ya dai ni anhte KBC a kashu kasha ni maigan de du wa, KBC a nawku hpung masha ni hku na n mai nga ngu gaw, mau nga le ngai gaw. Ma kaba hte mau ngu gaw dai gaw rai nga. Nga ngai gaw. Dai majaw ngai, dai Presbyterian ni gaw ya ga she PCUSA nga gaw ye, America na sa. O England hkan dai naw nga she. Methodist hpung ni law nga rai. Upper Burma Methodist gaw, ye, dai gaw England na Methodist ni woi awn ai gaw shanhte mahkri shawn ai. Lower Burma ye, Yangon hte nang lu di yang ga na ni, yawng hkra United Methodist ngu gaw, America Methodist ni hte shanhte pawng ai rai gaw. Ta ya anhte n law n la sha re ni wa ye, ya lami zet tina ji woi ni a chyeju a marang e, maigan du wa shaloi she KBC a hpung masha tai nang gaw, Japan asuya hpe ninghkap ai tai hku she bai naw shiga sharawng ai. Taw anhte gaw, hpa jaw nga ai, gasat na mung, laknak hkai na mung n rai. E ngu mi gaw mau hka le, e, mabyin masa gaw dai rai nga hta, ya nang gaw anhte American hkal hpung ginjaw de matut dai ngu hpe, nu wa ni hpe sang lang dan ai ga re ngu. Ngu mi gaw dai e, kanu ginjaw hte nawku hpung tai ai majaw, American asuya ntsa e, hoi awt galaw ra sa na le, shanhte ga sadi la na, dai hpe gaw, kadai gaw n shaw hpaw ai gaw rai nne. National anthem gaw, htaw, dai kaw na mung chying masha rai sa rai, dai hkawn ra chyalu gaw rai nga. Rai timung, anhte Wunpawng ginra hte mahkri shawn ai ni rai majaw, Wunpawng mungdan mahkawn gaw, anhte hkawn mayu gaw, dai gaw chyalu she rai gaw. Nambat 6 hta e, nambat 5 hta, American mungdan na Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung ni gaw, Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung ginjaw hte tut nawng n daw n hka nga na ga ai. Dai rai majaw, anhte gaw dual relationship e. America gaw ABC, buga hte KBC. E, dai hku na anhte sa nga ga ai. Nambat 6, America mungdaw shagu hta chyam bra nga KBC hpung masha ni hpe woi awn zinlum sa wa lu na matu. Dai gaw anhte chye chyalu rai taw sai rai majaw, e galaw ma galaw nga. Nambat 7 hta gaw, ndai hpe ahkyak ai. Kaga Hkristan nawku hpung ni hku hkau hte hku hkau kanawn mazum let, sasana magam bungli hta jawm gun hpai sa wa na matu. Kalang la anhte KBC nga chyu chye jang hpe, anhte hpe KBC naw ai nga sha du re dai ni ma tsun sai. Ngai Mandalay buga hpung hpe e, nnan gaw de wa ai, 61 ngai, 64 ni ya na wa sha, Doctor Naw ni du nga, e, shanhte nga taw nga, dai na, ramma langai hku na ngai nga wa. Dai ten hta ngai naw na dat ai, e, hpa majaw i nga, nye moi ni pa naw, anhte hpe, shani hkan na sai nga, ginhkawng na sai nga, e, နွေရာသီသမ္မာကျမ်းစာသင်တန်း nga, လူမျိုးစုံ နှစ်ခြင်းအသင်းတော် nga, e, 82 လမ်း kaw, 83 လမ်း kaw hpaw tawn da, dai gaw ya dai sara kaba gaw na Bangkok de htawt mat sai. Hpa majaw i nga, hkang mung pru ma, Jinghpaw ni mung pru ma, yawng pru ma, yawng shi gaw kadai hpe Bangkok de bai rai mat ta rai ma. E, ngu mi gaw n tsun sa na. E, ngu mi gaw hpa mi rai le, e, ngu mi gaw, myi sha kaba tsun na kai jaw, anhte Wunpawng de jahtum she re, dai shaloi mung. Kayin ni mung Kayin, no, Baptist ga na pru, hkang ni gaw gade Baptist pa rai sa kun, Chite, Falam, Hakha, Zomi, yawng gai law le. Anhte Wunpawng ni gaw ana taw rai di na dai gaw mung, jahtum she pru wa. Mare 33 hte alu lap 186, 1991 ning February shata praw 9 ya shani, kahtet la ai, jan kaw i anhte sara kaba, nai lam htau htoi naw ni lai nga, hkawta sai rai nga, ta chyang san gaw hpang wa re nga. Ya dai ni masha 700 jan rai wa. Taw anhte KBC a matu, anhte KBC ni sha sai ma mai mana mai ngu na ginra langai mung n shajaw ga. Mandalay ni lu hta gai loi ai. E, anhte Mandalay bu ni jaw gaw, dai Mandalay kaw na ginra kaw nsa yup na ngai yaw. Ndai manam ni matu she re ai, dai manam ni ba anhte KBC hpung masha only exclusively n re lu. E, gade ndai a gara, kalang lang gaw dak su jawng wa ni boi sa la gaw, Hkristan n re ai, gaw ngu sumla naw ai ni du hkra sa manam lang ai. Yawng a shinggyim shara. Dai ni anhte maigan mungdan de KBC hpung hpe shangang wa ngu gaw, anhte daw jau na matu she re ai. Anhte only ngu myit masin ma gaw, lai ma n rawng ai i, rai timung, aw, anhte jum nta ni hku gaw, jum nta shagreng ngut ai hpang she, manam mai daw gaw, aw, e, anu wa ni nta shap shin she rai law, sheng mung sheng hkang nga gaw, kadai mung sa kam na nga ma n re. E ngu mi gaw, ndai yaw shadawng shada lam hte anhte galaw wa hta e, ya dai ni gaw, lai sai lam na mabyin masa lam jaw n jahta saga le i, rai timung, ya dai ni yet yet hte na nawku hpung 17, ya ndai laman hta 18 rai wa na re. Dai hku na anhte kanu kaba wa nga hta, yak ai kyin ai ngu jaw gaw, degree htum sai ga rai, nnan gaw gap ai ten hta gaw yak ai le i. Dai sha anhte mung dum nga, Mandalay hpung ni nnan gaw de wa hta gaw lai ngai hte i, gade jam jau ai wa ten ni nga na sai. Rai timung ya gaw, i, kau na gaw ya KBC mung du kaba wa ma nga taw re majaw, ya dai ni gaw hpa mi rai rai anhte KBC ginjaw de i, EC kasa hpawng ni hta madat lawng hku na anhte shang wa hta i, galaw kanang ga mi du nga rai timung, Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung a ji woi ni hka tawn da sasana hkringhtawng lam hta anhte i daw jau mayu ga ai. Hpaji jaw ra jang mung jawm jaw ai na i, ndai maigan de i, ni mi na nhtoi hta gaw mungkan sasana ngu ai lam hta e anhte hkrit shawn wa na hku rai nga, dai majaw moi ya, na mung madu kaba ni ma lawm ai shaloi, sara kaba Kun Le hpe wa jahta dan, wa di e, wa di ni tsun tsun re, mungkan a ninghtoi, mungkan a sasana nga ni, ya chyawm gaw awut sai yaw, wa di, nanhte ji woi ni woi hka tawn da grai kabu chyeju shadawn rai ya, rai ya, nga i, sara kaba mung grai kabu lawm nga i, ngu mi gaw ya dai ni ndai gaw TKBC ni, myit jam chya ai dai ni law law gaw lai na rai timung, anhte mung nanhte hpe bai yu la ai di na i, nanhte mung Facebook kaw comment wa myit jaw hkrai tim, nanhte yawng mu taw na re ngu na shadu ai i, ngaw san aw nga mung masha hpe n mu ga tim, kaning san ai wa re kun gaw, grai tyen ni mung gaw nga lai wa na sai, ngu rai timung, ya dai ni, anhte hku na gaw, ngai hku na mung hpa mung n galaw ga, sha du re mung hpa mung n galaw. Rai timung, dai ni Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni a na, ndai makam hkringhtawng lam hta sadi dung ai lam gaw, anhte hpe mungkan ninghtoi tsa mungga de e, ninggam langai mi shatsaw dat sai ngu gaw, kam shut shara gaw, n nga maw dai ngu hpe jaw gwi gwi tsun lu ai. Ya ma ni myit sha du re ma, sha du re ma tsun ai e. Gaw, htinggaw langai sha nga timung, ngai KBC re majaw, ndai ngai nga sha gaw, nawku hpung nga ai, nga. Hkrit na zawn nga i. E, rai hkum ji shi mu law ngu ni hpe hpang ai, taw, anhte KBC hpung masha ni, anhte KBC hpung di hpa baw wa, nanhte hpa baw mu bai soi tawn da ga re i, she ka nga wa na tai jang gaw, nhtang de mahtang i, shanhte hpe ngu mi gaw, kadai hpe mung n shadut ga ai. Shadut di na ma sasana magam hpung ni ngu gaw, prat tup n byin ai ngu hpe anhte chye ga re majaw, nu wa ni a na myit rawt ai lam hte na me i, ya dai ni anhte ndai Japan de anhte lu du wa ai hta e, shawng lam hpe anhte mungkan sasana masing ndai hpe i, 1918 ram gaw, nama mi gaw, lahkring mung du mu ai n tsun na, hkrang pru wa na matu anhte shada mahkri shawn ai hte nan ndai hkringhtawng lam hpe jawm gaw sharawt ga nna, galu gaw grai galu mat na sai timung, ta sang wa mi shang wa hkra nna, daram hpa yin tsun kau da mung sum ai rai majaw, i, Mungkan hpe grai chyeju dum sai, grai matut na, Kachin Baptist Churches USA a mung madu wa rai nga ai, Sara Duri Hkawng wa na matut na bai, shakara na hte ni. Chyeju wa sai, yet anhte Sara Maw San yawng tsun kau sai ngu shadu ai e. Rai timung, dai ni, shi ngam da ni hpe ngai matut na bai tsun na hku re e. Rai yang gaw, ya anhte dai ni KBC USA, dai ni mung ngai tsun sai e, dai gaw e byin wa na lam hta e, yak hkak ai lam gaw law law nga ai, i shawng daw maga de anhte, marai sanit rai nga anhte Sara Kaba La Myen galoi ma tsun tsun ai, Lucky Seven, ndai hpe gara hku galaw wa na, dai gaw anhte marai sanit bawng wa shaloi gaw, ndai hte seng na me e byin wa ai manghkang, anhte baw hkam ga ngu na sen htu da rai anhte. Dai gaw marai langai gaw sen n htu ai e, dai chyawm rai gaw anhte n tsun sai kadai re gaw e, marai sanit bawng ai masum na tup, shana tup bawng ai hki jahpawt hkying manga, hkying manga tup a bawng ai masum na. Nhti nhtang myit sai anhte wora maga de myit, nang de myit, nang de na myit, yawng myit. Dai gaw hpang jahtum gaw, gai, dai hpung nga yang gaw, ndai n byin wa shani gaw anhte baw rai sai ngu na anhte hpang wa re e. Rai wa, nau adawt wa shaloi hpang wa kalang, anhte galaw mi shut wa sai kun ngu wa naw kalang na myit wa. Rai timung, ndai masing maigan de e mi shawng wa tsun ai hte maren, KBC nawku hpung nga wa ai ngu gaw, Grai, ndai ten gaw e, Karai Kasang anhte a ten rai sai ngu bai, anhte bai mahtai lu la wa hku re e. Hpa majaw nga yang, anhte hpa n rai taw nga, e. Hpa n byin ai ni wa galaw taw timung, Karai Kasang shi woi awn ai gaw anhte gaw majoi hkan nang taw she byin taw nga e. Dai majaw ndai masing gaw hkring muk n mai hkring mat sai e. Shawng de kanaw tik tik re ga na, anhte gaw shawng lam de na e. Shawng gap tut na nga, anhte gap tut sai ga rai nga rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe n gawp n ga da majaw, gade gap de anhte hpe n hkra, n hkra, ndai maga de rai wa ga rai nga ai, dai majaw, ya gaw n hkrit ai, gwi gwi rai ya gaw, kanu ginjaw, anhte na hpang kaw nga, American hkalup hpung ginjaw, anhte na hpang kaw, mungkan hku sa wa yang American hkalup hpung ginjaw mung shaga wa na re, dai majaw anhte gaw n hkrit mat ai. Kai, gwi yang gaw sa wa mu ya gaw, dai maga de rai wa ye. Rai yang gaw, dai ni, anhte, gara hku, hpa baw hpe tsun mayu ta nga yang, lai wa sai ten gaw e, anhte America kaw mi, anhte sara Maw San ma tsun sai. Sara kaba ni, anhte a KBC kaw na nan madi shadaw laika hkrak ai de sa sara kaba ni nga, magam gun wa sara kaba ni nga America kaw. Dai ni wa, KBC hpe bai adawt ai ni rai taw nga. KBC hpaw ga nga yang, shanhte wa yawng sumrat dawk gaw. Rai yang she, anhte KBC tsun wa yang, n mai shaga mat ai. Dai gaw langai. Lahkawng gaw, kaw kaw na nan madi shadaw laika hkrak rai na sa ai, kashu kasha ni. Ndai ni gaw labau hka ba law, kap na ngu ngai wa shadu ai law, ndai ni gaw ye. Tsun yu gaw, hka hpyi ga nga, ndai ni hka hpyi, hpa baw majaw hka hpyi ra wa na ta ngu ngai, langai bai myit yu wa, hpa baw ta nga yang. Lai wa sai ten gaw, lai wa, anhte Kansas City, dai gaw e, zuphpawng sa shaloi, wa mu shaloi gaw, myit kaw hkrai hkra mat ai. Myit gawk ai n pyaw mat ai. Dai gaw hpa baw ta nga yang, dai ni anhte tsin yam masha ni Malaysia kaw grai law hkang nga, kayin hte hkang e, American hkalup hpung ginjaw gaw e, shara grau sha bang ga dung da sai shanhte gaw, ye, dung sha dung da nna American hkalup hpung ginjaw ni gaw ndai ni a matu tsun ya. Dai majaw hkang ni gaw mare ting ting, kayin ni mare ting ting sa taw nga gaw, ndai ni shanhte gaw American hkalup hpung ginjaw hku na, ndai religious hku na quota langai, State Department gaw kalang ta shaga na hkum langai lu. Dai gaw ndai ni na lam hpe yawng ka, wora ni gaw report jaw ai, hkai pyek sha, ya anhte hpunau hkang ni gaw hpai hkai, u sha langai gap sha ya ting, dai wa America taw White House gaw du du re taw nga. Dai majaw shanhte na lam gaw dingyang chye taw, anhte Jinghpaw ni gaw katut sha tik tik, katut sha tik, anhte Jinghpaw ni ba, shanhte anhte Jinghpaw hpe ba naw, ya ndai lam hpe shaga shaloi gaw, ngai gaw ndai tsin yam gaw ye, nnan hpang ai kaw na resettlement du hkang ai galaw wa, sanit ning galaw wa, dai majaw ndai lam hte seng na asan sha, dai kaw bai wa mu shaloi ngai grai myit n pyaw mat wa, ye, ndai lam hpe, anhte hpu shawng hpu ba ni, anhte hpu kawa ni, n woi galaw wa ngu, shanhte mung n chye ai majaw mu rai na ye, n mu mada majaw mu, hkrit ai majaw mu rai na ngu hpe ngai amyu myu hku na wa mu mada shaloi wa, myit gawk ai hkra mat ai. Dai gaw, dai ni dai shaloi lama na, American hkalup hpung ginjaw hte anhte hpe woi matut dat da ai rai gaw, Malaysia gaw, anhte ya ndai hta jan na, Jinghpaw ni America kaw mun hku, mun lam du sa na re i, ndai lam ni hpe wa mu shaloi myit grai n pyaw mat ai gaw dai re i. Dai majaw ya dai ni gaw, dai hpe wa mu, anhte gaw ya gaw, manang ni sha la chyalu pa hpe hkan hta ai, dai shara gaw du taw nga anhte gaw. Rai timung, Karai Kasang a chyeju, i lai wa sai September, lai wa sai shaning September 12 ya shaning American hkalup hpung ginjaw, tara shang, i nang anhte, Shalpa Samson, anhte KBC USA ni hpe shaga nna mi anhte hpe dai gaw i, hkap tau la ai, anhte hpe hkalum la ai lam galaw ai gaw i, anhte a matu wa, chyinghka hpaw ai ngu hta i, kalang da nan hpaw mat wa i, tsun yu gaw, dai wa sai shaning, 30 ning, 20 jan ning lam gaw i, pat da chyinghka ni kalang da hpaw mat wa. Rai wa, aten kadun laman gaw anhte American hkalup hpung ginjaw hte matut mahkai wa, kan wan mat ai. Ndai lapran gaw i mi tsun ai, dingbai dingna jaw ai lam ni gaw, dai wa sai ten gaw American hkalup hpung ginjaw magam gun taw nga ni, level bung ai ni shanhte adopt da, laika masum shang da, anhte grai rai na shakut yang shang da yu, ngai hte rau bungli galaw wa nye manang wa ke, ndai ni hpe gaw naw myit yu law nga laika hpang da yang, gara hku myit na, i, jahpraw ni re ai ni, gara hku myit na ndai wa, ndai ni gaw naw jau na re, n mai na re, nga yang mu nga na i, rai timung, anhte gaw KBC a hkrang procedure jaw jaw sa. Ani angaw de ni gaw galaw rai timung, yu yang chyawm yang n-gun gaw n lu rai timung, Karai Kasang madun ai e, hpun lam hpun na, anhte komiti ni hpaw ai, kanu KBC ginjaw hte matut ai, hpaji hpyi ai, gara hku na anhte shang sa wa na ngu ai, step ngai kaw na lahkawng sa wa shaloi gaw, ndai zawn re laika ni shawn da rai timung, American ni gaw mana n re ai, bawnu rawng ai ni re ai majaw gaw, ndai ma ni galaw gaw, jaw nga ai ngu hpe hkap la mat ai. Dai shaloi gaw, anhte hpe nan American hkalup hpung ginjaw amu madu kaba nan Washington DC kaw shaga, shi nan shat daw, shat daw na, ndai mi tsun ai Associate Ministry Organization ngu ai, ndai galaw na matu hpe anhte hpe sang lang dan ai. Langai hpang langai sang lang dan ai. Gara hku gara hku galaw ra ngu, dai ni ya mi anhte Shamo San Aung tsun ai, June shata gaw sen htu na matu rai wa. Dai na anhte ya July shata gaw e, mung shawa gaw e, ningbaw wa sa na ni hpe masat ai lam galaw wa na, ndai lam gaw, aten grai kadun timung, Karai Kasang a woi awn ai lam gaw grai lawan mat ai hpe mu lu ai. Rai yang, langai mi ngai lu tsun ai, lai wa sai ten gaw e, maning na February shata gaw, American hkalup hpung ginjaw amu madu Roy Medley gaw, KBC anhte kanu, KBC ginjaw e du ai. Dai shaloi, shi hte hkan sa ai, nkau mi, dai gaw maret langai mi hpyi ai lam mu lu ai. Dai gaw, ashe, ndai, ya yang na ndai, ramma hpa-awn, Yin Kyang, shi hte ndai ya, lai wa sai ramma zuphpawng kaw hkrum ai shaloi shi tsun dan ai. Shanhte langai mi hpyi dat ai da, manga hpyi gaw langai dai hpe tsun ai, dai gaw Malaysia kaw nga taw nga ai refugee ni hpe American hkalup, dai American asuya hpe tsun ya na matu nga na langai mi hpyi da nga na lu ai. Dai shaloi Reverend Florence hte shi manang ni gaw Malaysia shang ai. Malaysia shang ai shaloi, shanhte UN hpe wa tsun da. UN hpe wa tsun da ai shaloi, mahtai dai gaw April kaw pru wa. Dai gaw hpa baw ta nga yang, lai wa sai ten gaw anhte Jinghpaw ni gaw P1 case re. P1 case ngu gaw priority one. Rai timung, anhte gaw priority kai hpang hkrat hpang gaw rai mat ai ye. Priority one ngu gaw hpa baw ta, ngai langai sa wa ai. Ngai gaw Jinghpaw re ai, Myen mung gaw anhte hpe tsinyam, katut, Myen asuya gaw ndai hku ndai hku rai sha majaw, ngai hpe tsinyam hku na masat la rit ngu na UN rung gaw wa tsun ai. Nang langai dinghkrai, marai langai sha. Rai yang gaw, dai gaw shanhte wa tsun ngut ai hpe, April shata gaw ngai file langai hpe yu taw, P2 maga de rai mat wa. Nhtu maga de rai mat ai, dai gaw hpa baw da nga yang, anhte wuhpung hku rai mat sai ye. Amyu masha ni, Jinghpaw amyu ni, dai hku rai mat wa. Rai gaw, anhte lai wa sai, ndai Hkang hte Kayin ni gaw, Pyithu ngoi kaw na rai mat sai. Dai majaw, mare nawng nawng shanhte gaw sa i, UN officer ni ma naw chye taw nga i, dai mare kaw na nga hte tsun shut ai, nang tsun shut taw nga, dai gaw hka shi langai naw lu ye le, nanhte na mare hpang gaw hpun kaba law langai ma naw tu ai le, o, re, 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 dai hku, mare ting ne gaw i, tsun ai, dai mare kaw na nga hte shanhte chye taw sai, hpa majaw, nawng nawng sa le, dai hku rai majaw, ndai masa de nga ai, yang gaw ya anhte Jinghpaw ni, Hkang hte Kayin hpe gaw shanhte UN n hkap la na hku shanhte tsun sai, ndau sai, Jinghpaw gaw naw nga taw nga. Yang Jinghpaw gaw naw lai wa na lam nga ai. Yang gaw anhte maigan de du nga ni mung, grai hkrak ai lam re, ndai gaw anhte amyu sha ni, Malaysia gaw gara de sa na, dai rai nga i, dai gaw sha nga yang mung n mai, wa mung n mai, sa mung n mai rai gaw nga taw nga. Ndai na matu mung anhte shakut ra ai. Yang gaw dai ni American hkalup hpung ginjaw de anhte shang wa lam gaw, dai lam hte, ndai hku na affect gaw dai hku wa re. Yet na tsin-yam hpe bai matut ai sha, priority 3 ngu gaw hpa baw bai ra wa ta nga, kahpu kanau ni. Ngai nga yang, nye hpu, nye kanau, nye nu, nye wa ni yawng dai hku bai mai shaga mat wa. Rai yang gaw, reunion, family reunion yang nga dai gaw yu. Hkang ni nga yang gaw, marai langai UN lu ai hte, marai 30 ram, America du ai. Ngai nye madu jan hpe hkungran na sai, nye kasha ni, dai kasha kaw na bai num bai la, dai kaw na kanu kawa, dai madu jan na kanu, nye kanu kawa, rai gaw, marai 30 ram yawng nawng nawng sa, rai gaw, anhte na manang langai, Jawn nga langai nga, 38. Hkang hkum gaw kadai n nga sai, hpang 30 kasha ma kaw wa, asak 18 nglai ma ti UN lu hkraw la jaw sha dat ai. Kadai n nga sai da yawng du na rai da, anhte masha ni yu, ndai hku sa taw nga i, rai gaw, dai ni anhte gaw dai masing maga de nga taw ai i. Dai majaw anhte ya ndai gaw, anhte dai ni maigan de du nga ai ni hpe i, tsin dum ai, OKBC masing, ndai lai wa sai 2013 ning gaw i, Thai, Bangkok kaw galaw ai shaloi, anhte ya ndai kaw na anhte, Mungtau Chyoi Naw i, Mungtau Chyoi Naw Sara Lazup, anhte ni hkrum ai, dai shaloi, kanu KBC hkinjaw hte nau n kam matut ai ni gaw, shanhte tsun ai gaw, hkum hka re, gara hku yak ai lam, asuya, mungdan asuya hte gara hku re, gumhpraw n mai shagun ai, hkrit ra ai lam, tara upde hte jahkrit ai gaw, hpring hka dai gaw, ka dat ai shagun, laika pa pa n shang ai lam re. Dai shaloi anhte ni hpawng hpawng ai. Dai shaloi gaw America na anhte mali, nawku hpung mali, nanhte, TKBC, Malaysia, dai gaw Australia na langai, sanit. Dai re shaloi anhte gaw myit yu, myit yu re shaloi gaw, langai sha hpyi ga ngu tsun ai, anhte myit hkrum ai gaw, anhte hpe, KBC a nawku hpung hku na masat ya na matu. Rai yang gaw, anhte gaw ndai gaw, yu yang gaw, anhte hpe KBC a nawku hpung hku na masat ya marit ngu tsun ai shaloi, ndai gaw, kaba dik hpe hpyi dat ai re. OKBC masing anhte gaw atsawm sha hti da sa le, ndai, nga mai ni gaw ndai hpe atsawm sha hti yang mung n hti na ye. KBC naw, KBC hpe e, kanu ginjaw hpe matut wa ai ni hpe e, hkap la na, sara hpyi yang, sara dat ya na. Yang gaw, ya anhte America ni galaw sai wa, ya ndai n dat ya yang, anhte gaw, dai wa madi na ya nga e. Yang gaw, anhte gaw ya mali lang sara lu, sara hpyi shaloi, sa ya e. Ya sara mali, America de hpung woi ni 40 jan du sai. Dai wa sai ten gaw, ya anhte yawng chye ai. Ndai America de, ya anhte America wa anhte adawt matut ai lam gaw, gat lawk lai mi, anhte ni loi mi shalau gaw ya majaw rai nga e. Gara group ni gaw, gara de sa, ndai group ni gaw nang de sa e. Gara amyu ni gaw gara de sa, asan sha chye ai. Dai ning anhte gaw hpa n re ni hpe gaw yawng shaga bang, yawng du htaw, Putau de na wa mung, Hka Hku mung de na wa mung du re majaw, manu mana adawt matut ai re i, rai gaw, dai ni anhte, ndai shanhte a, nye amyu ni, ndai amyu ni sha ndai gaw du sa wa na, nga ai ngu hpe anhte ya hpang na ni gaw, chye sai le, mu sai le gaw, yawng sa mai ai. America gaw gumhpraw lu ting, lu ting mai sa, ngoi gaw, hpaji chye n chye gumhpraw lu yang lu. Dai ni sha du ai, rai na, dai wa a amyu. Yang gaw, ya anhte gaw dai ni hpe yawng adawt wa shaloi gaw, anhte gaw manu mana katut sha ga, rai timung, ya gaw anhte hpe kanu KBC kaw na mung, hpang kaw kaja ja nga ai ni tsun ai, American asuya mung anhte hpe karum ya, hpang kaw nga da ya, ndai hkalup hpung ni le, asuya ni ne mung ga hkalup hpung ni mung nga ya ai. Dai majaw ya anhte maigan de du nga ai, ya dai ni, TKBC ni mung, lai wa sai ten gaw hkrai yak na re. Da nga yang, ndai anhte a lapran gaw e, ya anhte mahkrum madup kaba gaw nanhte kaw na lu la ai she re, anhte gaw e. Mahkrum madup lai wa sai ten gaw nanhte grai yak mat ai hpe, anhte gaw chye sai gaw, du ai, anhte ya kanu kana Chang Li ni, Chang Li ni anhte, hkau Zawng Mai ni e, anhte hpu wa Gauri, Gauri Naw Seng ni, shanhte ni du wa sai le, rai wa, ndai na mahkrum madup anhte hpe atsawm sha tsun dan sai gaw, rai wa, anhte gaw chye sai, gara hku galaw ra na, san sha, ya lai wa sai ten gaw nang sara kaba ni hkrum nam hkawm ai shaloi, ndai kanu kana Chang Li gaw, kap hkan nang ai rai nga, rai she, Sara kaba ni gaw bodyguard ni mung lu mat sai nga mung matut ai, bodyguard hte hkawm taw sai nga, anhte gaw yawng hting ai hku mung rai mat ai ga rai nga, n rai, rai yak mat anhte ni. Yawng maren dai ni gaw anhte gaw, ndai KBC hkringhtawng hpe ginlen la ai shaloi, yawng maren sha re ngu hpe tsun shakut ai ni law law nga. Ya anhte ndai gaw lahkawng nawku hpung lahkawng nga, ya sara kaba ni de sa hpe shanhte tsun ai, yu le, KBC amu madu hpung sa, KBC sha rai nga anhte, dai rai nga anhte, rai timung, KBC chyawm me gaw marai hkrung shagu gaw jaw ai. KBC hpung masha gaw jaw ai. Rai timung, rawng daw gaw KBC nawku hpung byin na gaw ahkyak ai. Dai ni dai rai nga, KBC, ngai gaw KBC hpung re ai, nang wa mung KBC ningbaw galaw wa, amu madu galaw wa jaw ai. Rai timung, shi rawng daw wa nawku hpung gaw KBC nawku hpung rai. Kawa gaw KBC ningbaw galaw, nang gaw shi woi taw nga gaw fellowship rai gaw. Ndai gaw anhte tsun na lam n nga, rai timung, ya yang gaw ginhka yak ai. Hpa baw majaw ginhka yak ai ta? Kanu mungdan wa yang gaw, kawa nga taw wa yu le wa, anhte maren sha e, gaw na ni mung kadai chye na, America ndai wa gaw hpraw ai kun, ndai wa chyang ai kun, kadai n chye. Ndai hte sha, America, anhte America lam gaw kai yak ai. N du yu shi ai sara ni e, America gaw n du yu shi ni gaw, gara gaw gara nawku hpung hpa baw re ngu n chye ai. Tsun dan timung n hkap la e. Rai gaw, ya dai ni anhte gaw, sa anhte ya dai ni wa sai. Ya dai kasa hpawng gaw madat lawm sha nga ngai gaw, shang gaw naw shang shaga mayu taw, rai nga e, dai gaw dung di nan, dai madat lawm nga timung, aten, shayawm gaw n shayawm na re ngu e, lai wa sai ten gaw anhte A hte B group, OKBC masing htaw gaw A group, B group nga majaw anhte kai yak ai e. Ya kalang gaw zindun hte gindun nga ya anhte kai bai yak, maren sha rai taw nga ndai wa e. Rai wa yu, lai wa sai ten gaw, hpa baw ka da, Facebook gaw shalun ai sape kaja nga wa gaw, sara ni marai masi visa du sai nga na sumla kayat de shalun dat ai, dai hpe she lau di de galaw. Ndai zindun sara ni sa ai lam gaw, America gaw ayai aya e nga taw ai, nawku hpung ni hpe zindun na matu sa wa re nga na, laika shabra dat ai yu. Rai gaw, gindun ngu ni gaw partnership rai nga. Shanhte gaw KBC hte wa naw ating taw matut ai, zindun ni gaw ating taw matut ai ni. Dai hpe nhtang hku, i shanhte ni interpret galaw wa dai hku re, rai gaw yu. Gindun ngu hpe shanhte rau hpe, ndai ni gaw anhte galoi ma matut n di hku na gindun nga ai ni re, ngu na bai galaw, rai gaw, ndai lam hpe atsawm n chye ni gaw dam ma ai e. Dai majaw ya gaw anhte gaw, ya kalang gaw, gindun ngu, zindun nga gaw mung anhte gaw n rawng ai e, gindun nga gaw mung n rawng ai. Anhte gaw KBC nawku hpung sha re, ngut mat sai dai nga yang gaw yu, ndai gaw tsun da re, matut wa yang hkap la na, rai gaw dai mung, shaprai kau ra sai ga rai nga, dai ni gaw gindun nga mung hkum tsun sa, zindun nga mung hkum tsun sa e, rai gaw anhte zindun hpe sha, gindun hpe gaw hpyup kau ga, zindun hpe sha hkap la ga nga yang mung, maga mi gaw nga taw na sha rai gaw, zindun mung n tsun sai, matut wa ni hpe hkap la na, matut wa ni gaw nga taw lu ga, ngu yang gaw, ngut mat sai le i, dai ngai gaw, hpa manghkang nga, dai gaw, dai ya Japan ni n sa yang mung, hpa n tsang ra ai, ngu ngai gaw, sa shi gaw, yawng tsun na rai ngu, ya pyet tsun na rai ngu, dai gaw, hkrit ra ai, ngu, n tsang ra ai, ngu, i, dai gaw, dai ni anhte ndai san ra, i, ya ni shawng gaw tsun ai, anhte America mung, nnan hpang ai kaw na, asan sha hkawm ga ngu gaw, dai re anhte sa wa shaloi, masha n law timung, marai manga nga yang, marai manga kaw na hpang ai. Hpa baw majaw da nga yang, dai gaw marai langai hpe kung dat ai a marang e shawng lam de sa wa ai, grai shuk wa. N mai shawng lam de na, n mai sa mat ai, dai gaw, ya dai ni nanhte, asan sha e, dai gaw e, kanu KBC ginjaw hte, asan sha e matut ai hku na nanhte tsap wa ai nga ya, 10 ning ram na a shaloi ya, chyi mi san wa maga de rai mat sai nga, kabu hpa re e. Lai wa sai ten gaw ngai naw myit dum ai e. Agenda langai lai na matu, ga baw langai lai na matu, hkying 10 4 ram ngut na hkyen yang bai, ngai bai gam dat, jinghkyi bai mahkai dat e na re ya wa, hkying 10 4 gaw agenda manga ram she n ngut na ya, ndai maga de wa e kai pyaw sa na re nanhte bawng ai e. Ndai gaw n ka mai majaw re nga ra ni wa e. Dai masa de nga na, ngai nan mung, dai baw gaw lawm wa i tsun yu gaw, agenda langai lai na matu gaw hkying 10 hku na, kaning, anhte ya hpang de anhte asan sha nga mat ai shaloi gaw, hkying 10 4 gaw agenda manga kru ngut mat wa, ndai alu mung, anhte asan sha nga ai shaloi alu mung kalang ta nan, hpang na bat kaw nan, hkying nga ram kalang ta shang wa, mi gaw latsa shang na matu grai yak ai rai nga, hpa baw majaw myit n pyaw le, kanu de matut na nga yang alu mung n kam bang sai. Dai rai nga, kanu de matut na nga lu bang na, dai hku rai mat ai rai gaw, ndai masa de nga ai ngu i rai gaw, dai ni anhte shawng lam de matut sa wa shaloi wa mi, anhte Sara Maw San tsun ai gaw, ma langai lawm ai, anhte maigan de nga ai kashu kasha ni gaw, anhte shada matut mahkai sa wa ga, i galu gaw, anhte ndai, dai ni, ya anhte ndai gaw i yu ai shaloi gaw, maigan de nga ai nawku hpung ni grai law sai i, ya anhte gaw America gaw 18 de sa wa na nga, 18, Canada 19, Canada shang wa 19 i, rai gaw ndai Japan 20, ya Australia gaw masum lung wa na, New Zealand, Denmark e, ya gaw, New Zealand gaw lahkawng e, ndai hku nga wa, anhte ndai gaw, nawku hpung 30 ram nga wa, shana rai nga, 32. Rai gaw, anhte ndai maigan de nga ai ni mung, ndai gaw, anhte ndai maga de de sha mat na matu gaw n re ai i, anhte ni n-gun kaga, gara hku kahkyin na, anhte mungdan hpe gara hku gaw na, anhte gaw dai ni gaw anhte rai nga gaw ra na gaw, rai gaw, o de nga ai mi ngai mung kalang tsun sai, o gaw nga ni gaw, shanhte dai ni hpaji lam gaw mung hkrat sum mat sai i, amyu sha lam yan gaw grai hkrat sum taw nga, rai gaw, anhte ndai maigan de sa nga ai gaw i, ndai gaw sha nga mat na nga yang chyawm me gaw ngut sai le i, rai timung, nye kasha, ngai gaw, ndai gaw, ngai sa wa, nye kasha o de bungli wa galaw na matu re, ngu sha hkap la e. Galoi ma ngai tsun ai, nye kasha America gaw billionaire, millionaire byin na matu n loi ai. Mungga de wa yang gaw millionaire, billionaire mai byin ai. Hpa majaw, o gaw gaw gumhpraw lu ai lauban ni grai nga le. Rai gaw, ndai ni gaw hpaji de sa na, hpaji kai, hpaji kam ai wa kam yang gaw gumhpraw jaw na rai nga shi, rai gaw, tinang galaw na. Ya gaw anhte lauban ni, gumhpraw grai lu ai manang wa hpe galaw ngu, manang wa she sahte byin mat, hpaji chye nga u rau gaw, ndai masa de nga taw ai. Dai majaw ya dai ni anhte, ndai gaw Japan gaw sharin na, atsawm sha sharin ga, sha ni atsawm sha marum ya ga, langai mi gaw nga ai, nye kasha gaw sharawun tai u ga, tai u, engineer tai u ga, ngu anhte America gaw chyawm me nga. Dai gaw hpa da nga yang, kanu kawa gaw hpa n hkan ya, sharawun tai na jawng gaw, subject gaw hpa ni la ra nga mu n chye, jawng sa taw nga, Myen mung na zawn gaw n re yaw gaw, subject ndai gaw sharawun line de sa na nga yaw, gara subject ni gara jawng gaw lung ra ngu nga. Dai hku n rai, tsang shi awng ai de automatic e, taw sharawun line de shang ai ngu ngu n nga u gaw e. Dai majaw, ndai gaw mung dai hku ngu ngai chye na e, rai gaw, ndai hku sa wa ga e, tinang sha hpe mung, ndai, dai ni ndai de e, kashu kasha ni anhte hpe nli ngu ga lasha ja gun gaw, Thailand kaw mung n mai law, Malaysia wa wa maigan de du mat sai ni e, anhte amyu sha ni nli, ndai gaw anhte wa shalat la she re i, bai gaw gap na gaw anhte mungdan she re, dai majaw anhte grai shakut sa wa ga ngu na ndai hte hpe tsun ai hku re, dai chyeju kaba sai. Sara mungdan kaba byin wa shaloi, ndai overseas hte seng ai ndai kadang sin mat sai hpe, bai lu shagrung dat sai, sara hpang dat lu ai, chyeju dum sai gaw re, ya, 2018 ning gaw, sara na mungdan hta ma htum sai, matut na lam n nga sai, ya, ngai request galaw mi gaw, ndai 2018, sara na htam rai n htum shi shaloi gaw, ndai, sara Maw San Awng de zawn e, ndai overseas ndai global, ndai anhte Jinghpaw ni hte seng ai, lama mi hkrang kaba langai gaw, sara na htam gaw lu hkra, shapraw na matu ladat naw myit ya rit, dai ni mung dai hte seng ai myit jahpra dan ya rit, ngu na majin, hkure, yu ga sai. Dai hte seng ai sara shawng sa lang ya rit. Lai wa sai, lai anhte lahkawng lang na OKBC gaw, lai, TKBC ni, Singapore ni, Denmark ni, Australia ni, New Zealand ni gaw n lawm ai. De shawng gaw yin lai, WCC kaw na shaga na, zuphpawng langai galaw, ngai pyi n chye. Ngai gaw n chye she, hkau tu shan hpe mung chyeju dum ra, shi gaw ndai gaw rau re nga, Facebook ni tsawm yu. Ngai gaw Facebook gaw n lu yu yang e, le Chiang Mai song zuphpawng e. Chiang Mai Wunpawng Church nga ai. WCC gaw Wunpawng Christian Church nga dai gaw na she, naw mai she yawng hpe laika shaga na, maigan de nga ni international Christian KBC hpa galaw nga na matu nga na, laika du wa shaloi ngai gaw tsawmra shawk ri mat ai. Dai na she hkau tu shan hte mung, set na i, ndai hkau hte naw ni hte mung, htinggaw tu awng ni hte mung, ndai gaw anhte sa yang n htuk ai. Dai na ngai gaw naw mai hpe tsun ai, naw mai e, ndai zawn re, ya nanhte ni gaw hpang nga nga, maigan de du nga KBC hpung masha ni re. Lani mi ndai hku galaw wa na gaw, anhte hpang a tim kanu, ginjaw kaw na, dai ni ndai ten kaw na gaw, ndai hku rai nu yaw ngu, atsawm hte htingben shapraw ai hku galaw ra ai. Ya nanhte gaw hpa pyi n jin shi gaw ndai sa shangun na galaw nga yang gaw, dai gaw naw wa lai masai, dai majaw, n htuk ai nang dai hku galaw gaw ngu na shi hpe mung ngai tsun sai. Ring shanhte de gaw, hpawng ai shaloi ndai bungli mu, n myit mat ai, i anhte malawng n sa masai gaw, dai gaw, America kaw na ni sha sa na dai gaw, KCBC kaw na sha Singhkawng lawm na, dai lam sha rai mat jang gaw, bungli n myit mat ai. Tsun yu gaw ya, hpungtau htoi naw san ai de mi, Sara Mosa Awng tsun ai. Anhte mung, anhte a bandung gaw, nambat lahkawng gaw, lani mi maigan de ginwang langai mi byin wa na matu, Ndai gaw anhte gaw e, hpang union ni ngu yang ngu, gara hkum ni ngu yang ngu, ndai gaw, ya ndai zawn e na anhte nawku hpung ni tai wa gaw, hpung up ni e, tsawm sha lawan na hkra galaw na, anhte ndai e, gara lam hku mi rai rai, maigan e du wa sai, Chyum jawng lung sai ni hpe akyu shawn jai lang ai ni, ya ga shawn, ndai Australia gaw, Melbourne gaw, Sarama nang htan nga, nawng nang Chyum jawng na du ai, grai hkrak ai e, shi langai sha woi, ndai katsing lum nna, Melbourne KBC ngu ai, dai ni byin wa, ndai ni hpe yu shaloi gaw, maigan e du nga, anhte Chyum jawng yu sai ni mung ya, dai ni ning re ai KBC, ndai OKBC masing hta grai ahkyak ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw anhte hku na gaw myit tsun sai ten ren, ya 2016 ning November gaw, nambat masum lang ngu na ndai anhte OKBC zuphpawng galaw na hku re ai. Ngai gaw rai timung, ndai hpe ya anhte June shata, July hta sha, ya ndai America gaw bai, anhte n-gun grai bai dat ra re yang gaw, November hta e grai hten mat ai gaw, gara hku rai na kun ngu dai kachyi mi tsang ai. Dai gaw ya, ndai masum lang ngu na gaw, ndai kaga, ndai KBC hku n sa shi ai nawku hpung ni mung, ndai gaw gara hku shang lawm lu na, mu shanhte ni hpyi shawn ai ni mung nga ma ai. Dai gaw anhte gara hku rai n lu bawng shi ai. Rai timung, anhte dai ni mi ndai 2018 ning, garai n du shi yang, anhte maigan de mung, hpang nga anhte ndai International Kachin Baptist ndai Union ngu yang ngu, ndai churches ngu yang ngu, hku nna anhte sa wa ra na, re hpe mung anhte gaw shingran mu da ai. Dai hta grau nna loi na hku gaw shingran mu da gaw, America ni gaw, ndai shi a ndai ginra langai mi e hku nna sa wa, ndai New Zealand, Australia gaw ni hkrat ai. Ndai ni hku nna sa wa, dai na Asia gaw i anhte Japan, ndai Thai, ndai Malaysia, Singapore ni gaw langai hku nna sa wa yang, ndai ginra masum i, zawn ai ndai ginra masum hku nna anhte galaw sa wa yang gaw, grau loi na shadu ai. Dai gaw, Australia, New Zealand mung shanhte gaw hkyin loi ai, anhte Asia mung hkyin loi ai, North America mung hkyin loi na, ndai ginwang masum pawng na i, anhte ndai gaw, ginjaw langai mi mai galaw na, mi sara lu re tsun ai gaw shalawm sai i, anhte ndai de galaw wa gaw htup, anhte a buga de nga ai, anhte amyu sha ni hpe hpa lam hta mung re i, ndai woi sharawt na matu gaw, dai ni anhte maigan gaw nawku hpung ngu gaw, dai hpe ahkyak ai ngu hpe anhte gaw, ndai society langai mi i, community langai mi ndai gaw, ahkyak ai re, dai ni anhte, dai ni du hkra, dai ni Wunpawng sha ni a ndai shawng lam mahkra hpe woi sharawt ai mung, anhte church ndai i, ndai community rai nga, anhte KBC gaw hpa nga nga, dai gaw, hpa lam hpa lam hta mung, dai gaw, aso daw dai ni pyi yawng nawku hpung kaw na stage show galaw na wa, palung wa ni chyu hte rai wa, ya, anhte nawku hpung gaw stage show mung n nga yang, aso daw dai lam sha hpa n nga ai. Dai majaw, yawng gaw anhte hpung kaw na woi shapat ai chyu re majaw, hpa nga nga, i, maigan de mung ning re community ni woi galaw na, anhte i woi hpat let, anhte htaw de nga ni hpe woi sharawt wa yang gaw, dai majaw dai, tai byin jaw ai i mi tsun ai. 2018 ning kaw gaw, ndai bungli byin na matu i mung shawa hpawng langai mi wa nga ai re majaw, ndai mung shawa hpawng gaw, ndai blessing jaw dat lu yang gaw i, anhte maigan de nga ai ni shajin sa mat wa ai. Shawng, yawng hkum tsup ai hku n rai timung naw, hpang wa masing hku na i, 2018 ning kaw gaw, mali ning ngu du wa sai majaw, ndai maigan de nga ai anhte KBC nawku hpung ni mung i, shi a, ndai mying, ndai ya, gara hku shamying nga chyawm ai mase shi dai i, ndai hku nna, sa mat wa manu ga ngu na galaw na she, nanhte ndai hku na gaw, anhte KBC de EC kasa ni wa lawm na, ndai wa mahkri shawn na, rat law langai mung anhte galaw ya na rai nga, ndai sa gaw n law htum gaw i, anhte kasa hpawng gaw sha mi i, ndai maigan de shang lawm na, shi a policy mung wa myit ra na nhten, dai gaw, lam ana, anhte kata kaw na ginwang langai hku nga yang chyawm ai EC ni gaw ayan wa lawm ra sai le i, dai hku mung, mai byin na kun, mai byin na kun, anhte naw workshop ni law law galaw yu ga le i, dai gaw nanhte ndai de nga ai, woi awn ai ni hte, ni pawng na, ahkyak gaw, nanhte ndai de maigan de du nga sai ni, ning rai i, anhte ndai society langai hku na, association langai hku na, gara hku sa na ngu mung nanhte, ya ngai yu yang gaw, Australia ni, New Zealand ni gaw, ya kaw na ni myit hpang wa mu shanhte ma de, North America ni mung e myit hpang, anhte Asia ni mung myit hpang rai na sa wa yang gaw, dai na Uropa de i, Europe ni mung shi a, dai nai ginra langai hku na myit yang gaw, n yak la shadu ai. Overseas Kachin Baptist shi mi na original planning gaw, Overseas Kachin Baptist Association byin na matu ngu na, AD 2000 ning kaw hpaw ni htan ai she re. Dai shaloi myit hkrum da sai. Dai hpe anhte gaw hkrang shapraw nna, anhte nang kaw na ni gaw myit mung katu rai na lawan ai majaw, hpung woi KBC ginjaw ningbaw ningla ni sa tsun ai hte hpaw ngut sai. Hpaw ngut rai yang hte tsim ma, manghkang byin na tsim mat rai na, re shaloi, kanu 10 ning dang e, yup n pyaw mat wa rai jang gaw, anhte n pyaw lam rai nga ai. Rai timung, ya nang anhte kahpu kawa sara kaba, amu madu bai tai wa re kaw na, ndai hpe bai hkrang shapraw re gaw, dai ni anhte ndai Karai Kasang gaw planning e mi kaw na shadawng da ai, target de du wa hkyen sai ngu ai hpe ngai gaw dai hku mu ai. Ya ndai kaw e du taw nga hpung masha ni malawng maga gaw, ndai nawku hpung a woi awn ai policy hpe n chye na ra nga. Shaloi gaw ya, hpa majaw hpung hpaw ra ta nga, ya community ngu i, OKBC, Overseas Kachin Baptist Community ngu na hpaw ai gaw, KBC kaw e mung ningnan hpaw she re. Shi a target mi na hkrang kaw gaw association she re. Shaloi community hku rai na gaw delegation kaw wa yak sai wa. Delegation ngu gaw, kasa dat ai kaw, community kaw na kasa gade dat na ngu yak taw nga. Dai majaw gaw, dai yak ai re majaw gaw, anhte gaw mi kaw na target i, KBC ginjaw a target rai nga association de du na matu, dai ni gaw Karai Kasang ndai kaw shabyin mayu nga sai ngu na ngai gaw nye wenyi hta de hkam sha hku re. Dai majaw gaw, ya, ga shadawn tinang gaw, ndai America kaw na hkalup hpung ni gaw madat na matu i, KBC ginjaw de du sai. Shara shagu kaw na du mung mai du ai, rai timung madat ai sha, madat kaw sha re ai. Madat ai ngu hte delegation gaw n bung ai, kasa ngu n bung ai. Dai majaw gaw, ya anhte na madang gaw, community madang kaw na, association madang de du mai sai, ya myit hti mat wa, anhte a kahpu kawa ni hti mat wa ai buga hpung 32 gaw, 32 rai sai re majaw gaw, association hpaw na matu gaw hpa manghkang n nga sai. Dai majaw gaw, ndai hpe anhte hkrang shapraw na matu gaw, ya ndai ten hta e, nang, America kaw na sara ni mung htaw de wa du rai na, hpawng hpawng mung hpawng u ga, dai kaw mung i wa jahkrang, dai ngut ai hpang e convince galaw sai, rai na she, anhte mung, TKBC mung, Waimaw ginwang kaw na i, anhte hpe e hkringhtawng hku rai na shapraw ya sai, anhte hpe e shaman chyeju hte i, anhte hpe e, nang de e ap dat sai. Hpa majaw ginwang ni mung, anhte hpe n ap hkraw gaw, gara de shang na nga n chye ai majaw, manghkang dai rai nga, shi policy le. Dai majaw gaw, dai hku rai nna, hkringhtawng hte rai nna, chyeju hte i shaman ga de ap dat na nga de, dai mung lu la. Rai nna ya America kaw e, ya July 1 to 4. July 1 to 4 kaw e, ya ndai hpawng kaba, conference kaba galaw na re. Dai kaw e, dai kaw e, American Baptist kaw na ni i, ABC kaw na ni mung, dai kaw sa du na, dai hpe mung masat la ai, galaw na lam nga rai jang mung, dai mung ngut. Rai jang gaw, anhte ndai TKBC mung, ndai GBC kaw, GBU kaw e affiliation i, dai mung masan sa mat na. Shaloi, dai kaw masan sa ngut ai hte gaw, anhte, dai kaw na step i, ap galaw na matu gaw, dai ngut ai hte gaw, anhte, ndai overseas kaw nga taw nga ni yawng hte, ginwang shawng nnan langai shawng, Overseas Kachin Baptist Association ngu ginwang hpe shawng, ya jang nan i, dai ngut ai hte nan hpaw ninghtan dat jang, mai sai ngu na ngai i, dai hpe ya KBC mung du pa mung du taw nga, rai na e, nang myit rum manang ni rai nga i, America kaw na delegation ni mung yu yu, du taw nga sai rim jaw, ndai hpe akau hte lagu hpaw mat wa ai rai jang gaw, ndai laning mi, ndai 2006 ning i, 16 ning, ndai 16 ning laman i gaw, anhte association hpe du hpaw na re. Dai association hpe lu hpaw nna re, lami naw tin ai nga jang mung, ndai shaning kaw e, America kaw hpung, ne, buga hpung law law nga sai rai timung, hpung up ni nau n law shi majaw gaw, ya nambat langai gaw, buga hpung hpe shagreng na matu ahkyak na re. Dai majaw, KBC de nang delegation i sara wa ni wa du rai shaloi, ginjaw kaw mung wa bawng ban rai na she, dai de, Chyum jawng ngut sai ni i, hpung up ni lai i, magam gun taw nga ni hpe buga 18 nga jang, yawng hte kaw n lu shagu timung, tsawmra mi law hkra i, hpe shagu dat rai na, ya nang gaw sara wa Maw San Awng mung, ordination wa la na rai, sara Du Re mung, July kaw ordination i hkam la na rai rai jang gaw, hpung up mung law wa sai, dai rai na, kaga ni hpe mung, naw shaga bang rai na, dai hpe jahpring rai na rai mat wa sai nga jang gaw, anhte, Overseas Kachin Baptist Association wa association byin na matu gaw hpan yang sai. Myen mung hkalup hpung ginjaw kaw na masat tawn da ai association hpaw na matu gaw, buga hpung gade rai ta? 15 rai ra nga. Ya anhte gaw gade ta? 32. Kinaw pyi jan mat sa gaw i. Dai majaw ndai gaw aten ladaw, Karai Kasang lajang ai lam rai sai, ndai sara kaba ni nang de e, KBC jahpawng wa lawm na matu, Tokyo de dingtawng shang wa ngu ai lachyum mung, ndai hpe anhte yawng hte, ndai yawng hte convince byin na matu Karai Kasang lajang ai lam rai sai, ngu na ngai gaw, dai hku myit kabu taw nga ai hku rai nga ai, dai majaw ndai lam hpe e, sang na dang ai hku rai. Shaloi gaw, ginwang hpaw sai nga jang, hpa majaw dai hku rai na, buga hpung daw ra nga jang gaw, ginwang hpaw jang gaw, ginwang mungdu nga ra, ningbaw nga ra, ningbaw chyawm gaw, ahkying bai rai na re, akyu sa. Rai timung, kunhting nga na, ndai amu madu nga na, ndai zawn re na nga na hpaw jang gaw, shanhte na, shanhte hpe madi sharawng na ra ai, rai na she, hpa baw rai ta nga, shanhte na nga shara i, office expense ni hpan mung ra re, rai nna ginwang a lit hpai ra re majaw le, ndai hte rai yang gaw, lu gun na re ngu ai madang hpe toi na galaw re majaw gaw, ya anhte gaw gwi gwi sha rai na, ndai ya step by step dai hku galaw mat wa saga, galaw mat wa ai shaloi, ya ndai hku anhte galaw ngut sai nga sai kaw na gaw, makau grup ning gaw ya lami ung ang ai zawn e, anhte hpunau ni naw nga taw le i. Dai makau grup hkan e mi tsun ai, America hkan mung dai zawn de byin taw nga ai ni mung, yawng gaw, aw, ndai rai nga hkang ngu na, yawng hte gaw dai kaw e shang wa na re, shaloi gaw ahkying hkum din ai lam mung ndai kaw e byin pru wa na re ngu hpe e, n-gun jaw let i, yawng hte convince byin ga ngu na ndai hte mung mada hpe tsun, sang na ga rai chye nga sai. Anhte ya sara Maw San Awng hti malaw sai ndai, anhte mu mi gaw direct na anhte a bandung gaw, Overseas Kachin Baptist Association ngu nna dai hte du mayu gaw re. Rai timung, hpang ai hte dai hte nga yang gaw, loi mi, kachyi mi ashe pyi na tsang na, bandung gaw bang da. Dai gaw anhte ya association mung ya 16 hkaw anhte ya mi tsun ai i, July hkan yawng hpawng na mai byin ai lam mung. Anhte 4th of July ya dai hte seng na ma yang gaw mi chye mayu lam ni ma nga na re ngaw. Anhte Sara Kaba Samsun ni du ai ten na, 2013 ning October shata 26 ya shani, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni USA ngu ai byin wa na matu, anhte hku na, ndai zinlum committee ngu i, English hku gaw coordination team ngu ai, dai shawng hpaw hkam ai re. Anhte hkrai mi i ma lama ni hkrai jawm di mung n rai lit law. Ngu mi gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a hkringhtawng gaw, hpung masha kaw na dawdan minit sha n nga dingsa n pru ya myit, nanhte tsun ai wai maw nga dai pyatana rai nga, pyatana jaw n re ai, dai process hpe anhte hkan ya taw rai nga, hkungga lara di hkat ai ngu dai rai nga. Ya gaw, hpung shawa kaw na anhte dawdan ai de she nawku hpung mai hpaw ai. Dai majaw anhte 2014 ning, ye, July shata, 4th of July weekend gaw, lu lai yi ni, she holiday rai nga, dai ten hta, anhte nambat langai lang na, hpung shawa zuphpawng ngu hpe woi di, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni state shagu de nga taw nga ni hpe zinlum la rai na, anhte dai ni kaw na gaw Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni USA ngu hpe tara shang hpaw saga ngu na hpaw ninghtan dat na, dai shani jan nan, anhte na kaw na constitution e, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni USA ya na dai ni anhte lang taw nga, n hkum tsup shi na re, constitution gaw dai hte le anhte jahkum tsup a wa lam she rau, dai hpe mung anhte dawdan la na, de shawng e lum la ramma Hkristan hpaji kabu gara ngu ai komiti dap ni n nga shi timung, anhte dai shani kaw na gaw, dai ni anhte woi nga i, lum la ramma Hkristan hpaji kabu gara music hte e, ya anhte bawng ring kaw na hkawn muna gyit hkai department du hkra, anhte ya la hpaw anhte rau sha rai nga re ngu, anhte dai hpe, anhte ya dai ni gaw America mungdan de e shang nga dingyang ma rai taw re ai majaw, shawoi ginwang ni madang hku na nga gaw, mali ning masum ning hta kalang i dai zawn e hek galaw rai timung, anhte gaw masha ningnan ni shang wa dingyang rai taw re ai majaw, anhte dai lapran gaw anhte chye na lam hta lami matut n di ma du ga, lahkawng ning hta kalang di ga ngu na, dai ning gaw anhte nambat lahkawng lang na, hpung shawa zuphpawng re ai, htam hku na mung anhte lahkawng ning htam hpe sha naw, anhte lang taw nga hta i, dai ning gaw anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni a na hpung shawa zuphpawng e, nambat lahkawng lang na ma rai na re majaw, anhte hku na ntsa lam, di lam yet de anhte sara kaba tsun ai lam hpe anhte madi shadaw ga rai nga ai ngaw, anhte ya dai ni nanhte dingtawng mi na anhte shang wa ngu lu lam mung, ndai kaw na anhte hpung salang i dat kasa ni, magam gun ni hku na, marai gade lu sa na kun jaw ga rai n chye shi ai rai timung, anhte ni, dai de anhte zuphpawng wa lawm na mi, hpa mi rai rai, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni, maigan ai nawku hpung hpe gaw de wa lam hta e, htawm e hpang e a na anhte sasana magam bungli hpe gara hku myit hkrum mang rum, galaw kanang ga mi du nga rai timung, wherever you are, anhte Kachin sha re. Ndai Kachin ngu ai hkringhtawng lam hta e, Hkristu hta anhte hkye hkrang la lu ai chyeju ndai hpe gara hku shada shadawng ga law ngu hpe e, anhte future plan e shawng lam masing hpe e, ntsa lam gaw lu bawng na aten gaw lu na re, ya anhte shingning she rai sa wa ga ngu hta hkan na mi tsun ai. Overseas Kachin Baptist Association mung dai shaloi wa mi she anhte jawm hpaw dat saga law nga yang mung, mai byin maw wa sha gaw rai nga, dat kasa ni du wa gaw, New Zealand, Australia, ya anhte shaga na matu hkyen ai Denmark ni, ya anhte Singapore, Bangkok ni nga na, ga shawn dai ni yawng hpe anhte shaga na hkyen ai. Dai gaw hkrum tsup ai ten hta, ntsa lam htang tawn da wa mung du tsun ai shiga hku na nga yang gaw, ginwang mung du ni yawng lawm na, America de garai n du wa shi, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a magam dap de na hpaw awn ni, dai gaw ma du lawm wa na re majaw, marai 70 ram anhte America kaw wa hkrum na hta, ya anhte hpet de gaw rai nga, gara hku prat na majaw n chye, de wenyi woi na re, chyoi pra wenyi woi na re, anhte dai sha gumhpraw mung byet yung nga shi, n law dum budget mun manga daram anhte htang tawn da ai rai timung, byet yung n lu shi, TKBC, nanhte a matu anhte mun mi yaw, gaw le, mai byin ai lam sha rai ni, dai gaw, ya anhte ni gaw, na gaw, sen mi sha rai gaw, yan sen mi sha gaw, hpa pa pa li rai nga i, dai gaw, na ni na matu gaw, ngai mani na bat na lu jahpan yawng pa naw, alu gumhpraw sen mi jan shak ai hpe maw, kawn dai ni, tsawmra she rai nga, mun 13 jan shak ai hpe mu tawn da le, i ngu, anhte htaw ga de na ni, America ni ya she n tai n mai naw rai ma, anhte hpu kawa tai taw, nanhte hpu shawng hpu ba ni rai sai, ndai masing hte seng na gaw, i dai ngu mi gaw, dai gaw ma anhte shang lawm ai hta e, ngai anhte ni ntsa lam myit mada da gaw, dai shaloi anhte lama mi di ra na re. Mungkan ni kaw na ni singsi mi she hkrum taw gaw, lama mi gaw lachyum pru ai. Ningbaw mung du ni yawng du taw ten re majaw ni e, ngu mi gaw, anhte gaw KBC hpe zinlum la mi law, ngu nna anhte gaw kanan ai she re. Hpa majaw i, ta, kanu kawa ngu hpe gaw kanan na hkang gaw kashu kasha ni gaw lu chyalu re ma. Rai majaw, anhte hku na kanan dat jang gaw, htaw de mung e shamawt wa na re majaw, anhte matut na, ta ting ga, ngu na le i ya kaw na, lu mung dup shi wa ai ahpyi hkrup gaw law. Gun ni gaw, i anhte ni jawm shakut ga, ngu ga le, anhte hpang tawn da ai bandung gaw. Re ai, dai majaw le, i, anhte htaw kaw ma sape she ya na gaw, anhte la hpaw awn wa gaw, shi gaw Niagara Falls sin tawn da wa rai nga. Dai majaw, dai hku na n lai yang gaw, dai gaw, Chyinglap hte nai ntsin lu sha na gaw, shi nta lai ra. Anhte nga htaw de, yu nta ni mung manu maka, i, Sanyawng hkawk soi seng, Myitkyina gaw nam e, အကြီးဆုံး ကချင်အစားအသောက် lu sha seng hpe bai seng tawn da ai majaw, htaw de mung n shawm shi ga ai, ngu ga le, i. Anhte ya, na kaw na ni hpe mung saw lajin ai hte hpawn mu rai sai, anhte tara shang le ga shang wa na re rai timung, anhte ntsa lam hku na anhte bawng tawn da lam ni hpe, nu wa ni hpe jahpra dan ai ga chyeju hpe kaba sai. Dai ni a hkrum tsup ai discussion galaw hpe, dai ni na anit hte e conclusion hku na, Sara Kaba Gum Awng ga hkaw langai lahkawng shi conclusion hku na ga shaga yang, anhte hpang Sara Kaba Samson Pyu Hpyi shaman ai hte. Grai chyeju kaba sai re. Dai ni gaw anhte Kyu Htu Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Hpung masha ni matu gaw, grai nang lai ai, e, chyeju hpring ai nhtoi rai sai, e, hpung masha ni anhte yawng mung grai kabu sai, e, grai kabu nga na re ngu na kam ai hku re. Anhte OKBC masing hte seng na, KBC mung madu kaba gade ram woi shakut na ya byin wa ai ngu ai, anhte na lai wa sai. Nnan hpang ai ten kaw na KBC rapdaw kaw ngai lawm sai, e. Anhte grau na gaw America kaw na, KBC USA byin wa na matu gaw grai adawt kadut ai re ai, e, rai timung, Myen mung kaw Facebook connection n hkrang na re samai ai. Mahkra n hti la lu ai majaw ni naw, samai e grai, anhte KBC mung madu grai adawt kadut ai lam ni bai na, dai ni na anhte a mungdan a mabyin masa hta hkan na mung yak hkak ai lam ni law law hpe shi hkam jan lai wa na, dai ni anhte mungkan shara shagu de du nga ai hpung masha ni matu shakut shaja taw nga ai, anhte kanu kawa re ai, e, anhte chyeju dum nga ging ai kanu kawa re ai, masat masa galaw nga ging ai, e, kanu kawa re ai, anhte KBC magam gun ni hte anhte nkau mi, pyi naw sara shingtu kaw tsun ai, shi gaw grai shakut ai majaw, anhte shi hpe n-gun ja wa she ngu rai nga ye shingtu gaw. N-gun ja wa gara de sa wa sata, nga jang gaw KBC mung madu hpe san. Hpa majaw nga yang, Yesu ne grai yak hkam nna, nkau magam gun ni pyi n jum tek gwi ai sasana magam bungli hpe jum tek nga i, woi shakut shaja anhte kanu kawa re ya, dai ni gaw hkrang pru wa sai i. Bai na, dai na de gaw anhte KBC USA a amu madu yan rai nga Sara Zau Hkawng, bai na Sara Maw San Awng, anhte la hpawn rai nga hpungtau Hpaga Tu mung, anhte hte sa du lawm ai. Anhte KBC USA byin wa na matu shakut shaja lai wa sai lam ni, dai ni anhte na lu sai i. Lai wa sai ten hta anhte Tu Chyu Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Hpung a mahkrum madu hpe yu nna grau hkrap mat ai hku rai nga i, America ga gaw i. Hpa mi timung, anhte Tu Chyu Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Hpung kaw na mung ndai lam ni hpe na lu ai majaw mung, n-gun lu hpa lam rai nga sai re. Dai majaw, nu wa ni hpe mung, ndai sara kaba ni hpe chyeju dum let, nu wa ni hpe tsun mayu lam gaw, ya dai ni anhte Tu Chyu Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Hpung ngu ai KBC a nawku hpung langai hku na anhte tsap sa wa ndai gaw, lai wa sai ten hta anhte grai shakut nna tsap sa wa lam hta, ya dai ni gaw chyeju hpring nga sai, ngu lam hpe anhte langai hkrai a myit masin kaw hkam la ga, ngu i. Dai gaw JBU hte anhte KBC mung madu kaba woi matut sai, anhte a hkalup a labau hkringhtawng masing masa hte hkrak rai na, dai ni anhte sa wa lu na lam rai sai. Dai hte maren, anhte KBC ngu gaw masing masa policy hpe manung mana manat ai ginjaw re ai. Dai majaw mung, dai ni du hkra ngang ngang kang kang rai nga ginjaw re ai. Ya Waimaw ginwang kaw na anhte Tu Chyu Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Hpung hpe, shi a shawa sahkawng kaw na chyeju jaw na i. Anhte hkalup hpung a matu gaw shawa shaman ai ga ngu gaw dik ai re i, shawa shaman ai ga dik ai. Dai majaw, Waimaw ginwang kaw na gaw, zuphpawng kaba kaw na, Tu Chyu Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Hpung ngu hpe chyeju hpring ai hte, KBC a nawku hpung langai mi hku na ngang ngang kang kang tsap sa wa na matu, OKBC masing kaw shang lawm na matu, chyeju jaw dat ai lam hpe mung anhte hkam la lu na lam rai sai. Dai majaw, nu wa ni anhte gaw chyeju hpring ai buga hpung langai mi re, ngu ai. Dai hte maren, ya dai ni sara kaba ni tsun dan ai gaw anhte grai na lu sai. Anhte hpa majaw OKBC ngu na KBC a hkalup labau hkringhtawng hte hkrak rai sa wa lu hkra shakut wa ai ngu ai anhte grai na lu sai, yawng chye na na sai ngu na kam ai. Anhte TKBC ni, Tu Chyu Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Hpung ni mung, lam n myit n shai sha, anhte a kaji kawa ni a makam hkringhtawng, labau hkringhtawng i, anhte KBC a makam labau hkringhtawng hte maren ngang ngang kang kang sa wa ga, shaloi gaw grau nna galu kaba hte e, ndai anhte a sasana ni hta e shang tsap lu na re ai, ngu na e chyeju dum ai ga hte hkawn kadu ning tsun ai re i, grai chyeju kaba sai. Anhte hpe yubak marai kaw na hkrang shaw mawai la nna, htani htana asak jaw ya sai, Karai Kasang a kasha shatai la sai, sumsing mung chyingsha shatai la sai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Hpan wa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-wai shawang myit hte, chyoi pra ai Wenyi a woi awn ai lanu lahku ai, mai kaja lam shagu hta tsu rawt tsu hprang, gumring gumrat shangun ai chyeju sali wunli mahkra gaw, maigan du, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe zinlum lu na matu, Overseas Kachin Baptist Community hpaw ninghtan sa wa nna, Overseas Kachin Baptist Association byin tai wa na matu shakut shaja ai, galaw sa wa lamang mahkra ntsa hta mung, woi awn ningbaw ningla ni yawng hte ntsa hta mung, KBC amu madu kaba hte ginjaw magam gun ni yawng hte ntsa hta mung, USA KBC yawng hte ntsa hta mung, Tokyo Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Nawku Hpung a ntsa hta mung, ya kaw na htani htana prat dingsa tut nawng anga nga hkyung ai mi ga law. Amen. Sara kaba ni dagu sha dum da ya rit, hpung masha ni shingdu a tsap dat na sumla langai chye na ga. Kai, ndai wa hta gaw, KBC website nga re yaw. Kai, kage na, ready, one. はい。 နောက်တစ်ကြိမ် ရိုက်မယ်။ はい。 はい。 Lang bai kyan na ya. Langai lahkawng. Lang bai kyan. Lang bai kyan.